ពុទ្ធប្រគុណម្ចាស់ដ៏ចម្រើនរៀបចំចាត់ចែងជាតំណែងក្នុងការសម្ដែងព្រះធម៌ទេសនាហើយឲ្យខ្ញុំកណានឹងជាអ្នកឆ្លើយសួរទៅហ៊ាននេះមិនហ៊ានអើបើមិនហ៊ានទេគេដូរអ្នកថ្មី ដូរឲ្យហើយតែមកទៅឯនេះកំពុងតែខេះខេះផងហ្នឹង Bạn đã bấm nách thả lăng côi lơ kre bạn nè ra hỏi bà thôi mà khá đen xa nai. Sa lọp nơi tắc tì bí của to su đây. Bấm toàn bàn xâm đánh ấy mà mát phong chọc bì lơ kre vinh tớ nâng vì on bê. Bấm nách thả nâng on sạp ta hỏi ai vì tớ mà cà phê đà mong đâu. Ất ấy tế bà con mà cha. Chlòi mình ruột thâm tà ná chlòi lên ca thâm tà ná xâm đâu thâm tà năng. ឥឡូវបានថាឡើងមកទទួលភិរៈជាអ្នកសំដែងហើយក៏សូមខន្តីបណៃអភ័យទោសសូមឱកាសអំពីអញ្ញាធិដែនដីទាំងមើលឃើញទាំងមើលមិនឃើញអរុគអរិយនតាម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីម្ចាស់ព្រៃព្រឹក្សាអរុគអរិយនតាថែវសាភូមិតនប់ឃុំតលាស់ស្រុកបាទីខេត្តតាកែវសូមទឹកសូមដីជាយភូមិផ្សព្វផ្សាយធម៌ប្រពុទ្ធ សមកាសអំពីធេរានុធេរៈនវៈភិក្ខុសាមណេរគ្រប់ព្រះអង្គក្រមធិបតីភិបប្របីដល់សំព្រះអនុគុណស្រុកបទីប្រមេគុណខេត្តតាកែវសមកាសអំពីអបអំពីអស់លោកដែលជាអញ្ញាធិដែនដីមេភូមិមេឃុំមេស្រុកសន្និសុខកងឆ្លោះប៉ូលីសសេនាយោធាលោកគ្រូអ្នកគ្រូកវីបណ្ឌិតអត្ថកោវិតនិស្សិតបញ្ញវន្តគ្រប់ជាន់គ្រប់ឋានៈតាំងពីទាបរៀងរៀបរហូតខ្ពស់ អាយដំអ្នកអកញ្ញាលោកជំទាវលោកលោកស្រីមន្ត្រីរាជការសាលាកងសីស្ថានកងសុលឈ្មួញកងសែថកែកងស៊ីស្មេស្មានប្រធានមន្ទីរនយោជកនយោជុអ្នកលក់ចេញអ្នកទិញចូលអ្នកប្រមូលប្រស៊ីតាជីដូនជីយុវនារីយុវជនអ្នកនិពន្ធអ្នកកសែទាំងអស់ការថ្លាថ្លែងសម្ដែងឆ្លើយទៅនឹងវាចង់ឲ្យត្រូវទាំងអស់ខ្លាចក្រែងត្រូវតែខាងញោមប្រុសប្រុសវាទាស់ខុសខាងញោមស្រីស្រី ประกอบมาคางยีกลายเป็นตัวสมได้คางตาประกอบคางโลกอาจารย์เนาะว่าแกล้งตัวคางโดนจีประกอบคางอยู่เวนรีกลายเข้าคางยุวิชนประกอบคางเนี่ยนิพนธ์กลายเป็นข้อเนี่ยกระสายหายดูชนะเจตคลาเจตคลายระไอคลาจมือบานโจลแดนใดเจียภูมิกลายนึ่งพองเคยโลปิปิดซาซองโซซับกิสดับอดโยลแล้วก็มาแก่คเนียสาว มันไม่ช่วยแผลช่วยกายตำรองพ้องกิธาโจสตึงตามบดโจสรกตามปฏิหัตมามดังตะเนียมตะลอบสรกนังอมัยพ้องจังปกุลมาจ้ากิธาสลาท้อกงแต่เชียงใบตำไรเวกงแต่เชียงบุญเนี่ยปราจอางขบุญกงตะละแบกขบัดขยมกานานุเวเจก็ตัดพลิกก็ชรานวาซาก็ใช้วีก็เขมงสำเร็งก็มันละอ้อท้อก็มันละอัดปัญญาจัดมันเอาละเอียงเคลียงเคลียดจะประปุตตะใดกาเร่ เอาแต่เจ๊ฉลาวยังกับปนเบิ่มเจ๊มันนั่งเธอไม่ได้เมียนตะขมาเย่เย่แต่ปนังไอ้อาลือบ่มนายทะลางมองกุยเลือกเร่หอยมุนนังบะทอมุนนังจ่อจันตลอดตือวิ่งส้มปะกินปะกุนมาจ้าแต่สั้นเละคันตะกะปีใบเละคันตะกะได้เบอร์ไอ้ตะตัวบ้านนั่งขยมปะกะดานะปะทอยสะมือได้ ตีมวยส้มเอาไปปกุลมาจ้าซัวตะกะไลนาได้ขยมกันนาเจ๊บ้านไหนอะกะไลนามันเจ๊ก็มาซัวจะเปะสั่นบ้าก็ซัวมาใส่เอาตะกะไลเจ๊เฮ้ยใบจำลอยฉลอยตื่นนึงแบบคว้าช่วยปมปิงเอาไปกระปุ้งบะวิลเลือช่วยกัดตำรำจับเจนพองนี่ตีมวยเฮ้ยตีปีบักขยมกันนาฉลอยข้อ เมตตาช่วยจับช่วยแก้ปงไว้เอาเตาพลอยเตาตามพลองตรองตามทอประตัดปุตตะใดกาสตราขบูนฉบับลางวิ่งอันนั้นปีไอตีใบเจ๊จำสเปกสเปิลเจ๊มันเซอร์ฉบับหรือก็มันเจ๊แต่มองนั่งอันนั้นฉลอยได้เนี่ยธรรมะขอนบาแต่นั่งอ่ะมันเจ๊ก็ฉลอยได้นะฉลอยมันเวงได้ถักใครได้ถักอัดเจ๊ตีส้มเวปะกินปะก้นมาจ่าวิ่งเจ๊ ไอ้บัตรตัวโยลพร้อมปนังหายสมสนมโปตู้มวยตีเลย
Bà khá nhóm gà nà sát đáp mình dùl, khá nhóm gà nà chú ngôl dùl mình bạch sẽ khá đầy tế. Miền chìm ngôl khá luôn anh đấy, anh nâng xôm xua bà côn mà chá với nhai. Xua tớ xua mau anh ưu thai nâng xua mà hà thai với nhạc. Sơn ông bố miền bà này, bà bà đầy chìa bà côn anh nâng rùa anh nâng nhát ọt ấy tế khá nhóm bà gà nà xâm đánh chìa mùi bàn. Bàn tay bà bà đầy chìa bà côn mình dùl. Bởi tâm xâm nào nâng tế khá nhóm gần nà miên mà ông tiết sở cua bà con mà chá ách ni môn tư môn có bàn đài xông ni môn chì rìm. Sa thu kà lo xê a dạ sma anot thê ra mà niên lục mà chá anot thai. Vô hà sa chấm lao ích lao ích đọc bà đong. Sô sắp mà prap khá nhóm gần nà thamam bàn mình. Lục môn nâng prôm là môn chì anot thai nâng bàn xâm nôm bó chì chân. Hãy lúc bao gọi xua mà xa rây bánh đà xua à cả lại ná để lúc chết bà này. À cả lại ná mình chết công xua. Hãy thư mạch nâng đăng bà côn mà chá chết tròn chùm nọc ná nhũm. À thma mô bì nốt mà đo nế. À toàn đăng thà lúc chết tà ná đi. Bánh à xôn nà mọt khní ở đây mà đoàn. Ôi thà xùm nua khnhôm bà cả rà ná xua à nốt thai nâng sất thà lúc mà chá chết tầng ơ. Hãy chỉ trông cầu ý lúc tha bà sân chỉ cháu ý tư rưu cơ xua mình chê ý nâng lúc về tà lọc mà vinh. Nước nhóm bà cả rà nà xông hàm đạch khát công về mà vinh à nốt thái. Hãy tà về mà vinh nâng nhóm bà cả rà nà đang về tà kháng nà thì mình là lúc cha, lúc ta cha kháng khôm nâng à. Về tà cha bàn pi nẹ sơ cua đây, mấy về tà cha kháng khôm nâng đồ mong. Hãy lúc tha bà sân chỉ cháu rưu cơ sạp mặt bàn ấy ai xua mà vinh bàn. Hãy bà sân chìa thma nâng giật tu xâm nôm bô tăng ơ nâng bán à nâng ách bà prất tạc bàn. Bàn à bà sân chìa mân tự tu tế lục miên mà ông sạc cu. Hãy khang à thma nâng ọt nhu. Hãy chẳng miên ấy rưu miên ta dô prôm nâng ọt miên ấy sạc cu vương ghế nữa nè. À lấy đám bây cầm ai pil vì lìa cần lòng tới đời ếch bà giáo ích nhiệt nhuốm. Bột bò ra sát nghiệp bà phẹ nhẹ bà nê tê rô kà nốt thai. Châu đập bà nhà hát bọn cổ sao đầy lúc chìa y xa ra thập bà đáy xa mây mà chạp bà đàm tiến bà thiên mà chạp bà đàm bọn cổ bán bà rốt phư khăn ông bê ni. Hãy bọn khăn ông ở ca ni giang xoăn thật. Bọn tay chìa cây chạp bà đàm nâng nhóm bà cạ ra ná lược xùm núa xua tơ à nốt thai nâng rương bọn tà mòn. Bị bố thả nơi khả mốc dương nóng phương nhẹ nhẹ đang bà tà lấy đấy à nốt thai ơi bọn nà nấy à nơi bị mốc dương à. Nàng ai anh chẳng chìa cây chạp đào nóng xua bôn nà mong. Vì bố thả đạc nóng bôn trả anh mứ à nốt thai. Ta giang mạch tứ hai thả bôn à nốt thai xông chá lời. Ngọp giang mạch tứ hai thả bôn. Anh chẳng có xua đai. Giang mạch tứ hai thả bôn nhũng. Khơn bà tàl khi thống chạp à rõm khi tâm con tật chán. Bà con mà chá chán ôm bà nóng bà cài à. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Bạn là con là đăng thạc bôn, bạn là đăng trả tha dạng mạch dạng ma thế ná. À tình này sẽ khá đầy dây nâng. Hãy chẳng chẳng ai à nốt thai nâng bọ sài sẽ khá đầy nâng. Bôn nâng à vây tư, hãy miên này sẽ khá đầy dạng mạch. Xôm là rất tình yên nịp môn mà đoàn tiệt. Ồ bà con ná, đại bán xua mà đoàn tiệt. Trên nam màu chứ ba, bơ mình xoal bôn tí. Bà giá tầng ngày khởi môn tử tí cho mô rôn ca. Mơ phá bì mốc bờ cá cái đạ cá hay à bì bì bì. Rồi bờ bón cái đạ thạ bón này. Xùm lăng ngay cho bà hà nâng đăng thạ bón à. Tờ cả lãnh phá lâu chôn màu nâng miên phá xử nhà bón. Rồi tầm mình đăng cả lãnh bón khơi. Tờ mì kâu chê tờ chôn tư cơ lô chôm kì cá. Vẹ kì cát sọ nâng kì chạp cát sọ miên sọ nào kì cát. Vì vòi mơ là cho bà. Tam bất tư rương ruông rương ti cả lãnh. Vì chì rương cả lãnh môi hay. Bọn tử rương xâm khánh và bút thạch chê ta nà hăng phí kê vế bò nhang và tìa mị. Mà nếu phí khẩu tăng lai ta tha cốt bồ tha bọn nâng à sài nhìn chê ta nà à sài nâng chất. Nhưng chân sân đàn chất ra bò nhôm sát bò rì xót phô phong sạp bài rì rì khí nhiều khí nhà nâng à nâng bọn à. Sạp hìa vẹn nà. Liên chùm rè. Khá ai là khá nông chất ra bò nhôm nâng à sát chìa sà la.
ឲ្យវិភពផងបរិសុទ្ធផុតចាកិលេសគ្រឿងសៅមងសភាវៈនៅឯងលោកហៅថាបុណ្យក្នុងអភិធម្មសំដៅទៅលើអលោភៈអទោសៈអមោហៈក្នុងប្រសូតរបស់យើងសំដៅទៅលើសភាវៈណាធ្វើកាយចិត្តនឹងឲ្យសប្បាយរីករាយអានឹងបុណ្យណាហើយក្នុងវិន័យការពារកុំឲ្យមានបាបអានឹងឲ្យបុណ្យ ຈັ່ງຂ້ອຍກະນາເຈດດັງປານັ້ນບົນບໍ່ຈ້ອງດັງຈະບາສມີດາຈາຂ້າແປນນົງສັບຄືສູ່ຄືເຕືສົມນິມົນສາທຸປະໄພໃຫ້ຈໍາລອຍໄດ້ລູກມະຈາສບານຊ້ອຍນີ້ອາດສະດັບບານຍົນໂຈຈັດປານສະດັບໄວໂບຫາສາຈັ່ງເຕືໂດຍຈະຮຽງຄັ້ງບໍ່ເກຍຍົມນັ້ນໃຫ້ຈັ່ງថ្ងៃນີ້ອາທມາບານມາຈູບແນ່ຄັ້ງມາດອງສູ່ឲ្យລະບາກຕັກລະບາກໃດໃນສົກປະຕີນັ້ນມາດອງ អត់មើអនុថែបុណ្យថាថាសក្តីសុខសក្តីចម្រើនឬក៏លៀងជំរះនៅសន្តានចិត្តឲ្យស្អាតផលរផងប្រះចាក់នៅគ្រឿងសៅម៉ងនឹងឲ្យហៅថាបុណ្យហើយចុះបុណ្យនឹងមានប្រមាណដែរទៅអនុថែសូមនិមន្តឆ្លោយមានម្យ៉ាងក៏មាន២យ៉ាងក៏មាន៣យ៉ាងក៏មាន៤យ៉ាងក៏មានដប់យ៉ាងក៏មាន៨០យ៉ាងក៏មានដែរសូមនិមន្តជ្រាប វ៉ាវអីក៏ច្រើនម្លេះមួយយ៉ាងក៏មាន២យ៉ាងក៏មាន៣យ៉ាងក៏មាន៤យ៉ាងក៏មាន៨០យ៉ាងក៏មានរាប់មិនអស់ក៏មានហ៎ច្រើនរបស់គេហ៎ញោមហើយសួរអាណារបស់ច្រើនយ៉ាងហ្នឹងណាញោមឥឡូវសាក់ដេញពីទៀបទៅបន្តិចសិនមើអនុថែឲ្យចុះបុណ្យមួយយ៉ាងនោះបុណ្យយ៉ាងម៉េចហើយបុណ្យ២យ៉ាងនោះបុណ្យយ៉ាងម៉េចដែរអនុថែសុំឆ្លើយ បបិតប្រគុនម្ចាស់បើសួរសួរបានកំដាញ់តដាញ់រត់ចោលក្រែឥឡូវហើយហើចបើគាន់តែសួរសំណួរសួរឲ្យស្រួលកំដាល់ថ្នាក់លបាកទឹកលបាកដីវើវើយាយៗផ្អើលជន់គ្នាមិនមែនយើងខ្ជុះសូនណាមីទេសួរដល់លបាកទឹកលបាកដីនឹងវាខ្លាំងពេកចេះបន់ម្យ៉ាងលោកថាគាន់តែកុំឲ្យមានសេចក្តីប្រមាថអប្រមាទទេអ្នកសម្បាទេហេ ឲ្យតកំធ្វើប្រហែលហើយមានស្មារតីគ្រប់គ្រាន់អានឹងបនចនិចជាកាលមួយហើយចោះដល់តបនពីរយ៉ាងបនពីរយ៉ាងគេហៅថាបនមនុស្សស្លាប់មួយបនមនុស្សរស់មួយក៏បានបនខែងឹតមួយបនខែភ្លឺមួយក៏បានដែរណ៎អង្គម្ចាស់សូមទទួលសាធុទទួលហើយញាតិញោមស្ដាប់បានហើយបនពីរយ៉ាងខែងឹតមួយខែភ្លឺមួយឬក៏ខាងរនោចមួយខាងខ្នើតមួយ ហើយចុះបនខាងបនឲ្យមនុស្សរស់និងបនឲ្យមនុស្សស្លាប់នឹងមានអត្តន័យសេចក្តីយ៉ាងណាដែរមើអនុថែអធិប្បាយស្រាយសេចក្តីឲ្យល្មមស្ដាប់បានមកមើសូមអរតនីលោកឪពុកម្ចាស់ទានប្រធានបនហ្នឹងគាត់នៅរស់រៀនមានជីវិតកូនចៅគេធ្វើបនជូនគាត់អានឹងគេថាបនជូនមនុស្សរស់ ហើយម្ដាយគាត់នឹងអនិច្ចធម្មទៅបួនឆ្នាំហើយគេផ្ញើអង្គបាយទឹកនំចំណីត្រីសាច់សពុតសើអើកស្បែកបច្ច័យលុយកាក់ប្រាក់កាសផ្ញើបញ្ជូនទៅឲ្យគាត់ឯនោះបានហូបផងហ្នឹងអានឹងគេហៅថាបុណ្យស្លាប់សូមនិមន្តជ្រាបសាធុជ្រាបហើយអនុថែក្នុងន័យថាបុណ្យមនុស្សរស់ជូនឲ្យអ្នករស់ក្តីជូនឲ្យអ្នកស្លាប់ក្តីសត្វថិតនៅក្នុងបុណ្យកតញ្ញូកតវិទីតាធរ ដែលបុតិដាកូនប្រុសស្រីបុតប្រសាកូនបង្កើតចៅប្រុសចៅស្រីត្រូវធ្វើជូនឪពុកជូនម្ដាយឥឡូវនេះចង់បញ្ជាក់អនុថែបន្ថែមទៅទៀតតើកូនប្រុសស្រីដែលដឹងគុណណាដែលដឹងគុណបដិបត្តិយ៉ាងណាខ្លះទើបសមថាជាអ្នកមានធម៌កតញ្ញូអនុថែសូមវិសាជនីបបិទ្ធប្រគុណម្ចាស់សួរនឹងចំកលែងខ្លឹមហើយ កូនចៅទាំងអស់បើដឹងខ្លួនយើងថាខ្លួនយើងជាកូនកតញ្ញូជាកូនដឹងគុណតើខ្លួនយើងម្នាក់ម្នាក់ត្រូវបប្រតិបត្តិយ៉ាងណាចំពោះមេត្តាបិតាអានឹងសំខាន់ណាស់គេហៅថាបប្រតិបត្តិនឹងដោយធម៌ពីរអមិសបប្រតិបត្តិមួយធម៌មៈបប្រតិបត្តិមួយសូមនិមន្តជ្រាបសាធុបញ្ញានុភាវេណៈ ដែលអនុភាពនៃប្រាជ្ញារបស់អនុថែនឹងស្ទួរទៅមិនតល់ចុះញោមដាក់ឲ្យប្រយប្រយអបប្រកាយអញ្ចឹងទីមើអមិសបប្រតិបត្តិនឹងបានន័យថាម៉េចហើយធម្មបប្រតិបត្តិនឹងមានន័យសេចក្តីយ៉ាងណាដែរអនុថែសូមវិសាជនីអមិសបប្រតិបត្តិអមិសៈនឹងជាន្ទៈជានុយជារបស់របរដែលយើងមើលឃើញចាប់បានកាន់ត្រូវ
ban nay thà con cháu tụm nóc bầm rong mệt đà bay đà đau và mi pol đau khay cứ tụm nóc bầm rong tự đau thoa pram giang à mi sập bát để bát nâng bát để bát mẹ ở đời thoa pram giang ơi thoa mẹ bát để bát nó bát để bát đời thoa buồn giang ta buồn giang nó say pram giang nó hả vậy à mi sập bát để bát nè nhôm mẹ ở ruộng riêng miền chỉ vất dương chỉ con chỉ cháu chỉ phao sơn đan priêng liên trai bị cha ra na toàn mót cọt nơi chỉ hôm bông còn nơi cho đầy nơi tro từ tua can cát nơi cọt nơi mưa khơi còn chăm đã tha sập bát bong chỉ vất ta hơi non khnhi phe phá là lấy toàn cọt nơi ruộng cọt sập bài chết nơi khơi con thôi là ó con cháu tụm nóc bầm rong đây à mi sập và có tới đời thọ pram giang kia hai tha can tuôn nơi ti phe rẽ cái chỉ con phật tao nề sang phật rẽ xa mi mai ơi thọp chín trăm tụm nóc bầm rong trong phật đam dương mau dương chín trăm tụm nóc bầm rong trong phật đam cọt vĩnh cái chàng nề sang phật rẽ xa mi bờ cọt miền cái chỉ vô thưa bon sơn tiền này nani mui con trai con mà chui cái ca nô nô con lạ vang sang tập phe xa mi prati bát thay à xa pui pung vung tập câu rơ bọc cọt cầm ao chát cầm ao bát cầm ao băng cầm ao kịch thamê kịch tê kịch điêu thay gì cả bị cầm ao mai cầm ao ở viền nơi cron viết con ai chỉ bong pha ôn chỉ bọc thùng mà đài thùng à lấy ót tập bị ở viền tới cho phải cầm mui nên mình đăng ai mai thùng bia bọc thùng bia sao vậy đào thật tập phương trung đã tới kịch thamê tê điêu là việc khâu bụi bầu ở chấm này khang ti bu này nó tia ya chang và đệ pha chia mỹ prati bát ở xóm cua chỉ nhẹ từ tua giờ mà đọt kè co bị co đó để quạt không quạt không cặp không chu không chai cay bằng riệp liệp lon rồi có quạt rục riêng tình triên đầy thư lý sài chùm ca cho ba tầm nam tục đã xâm rạp con xâm rạp chai ưu nâng ấy công thua ở đây rồi bỏ quạt nâng vì niệt chặt chai à nâng thoa nâng anh ai chùm này tì pram bao sân chỉ quạt sạp bắt bong chỉ vứt phót bị lục này từ lục khang mục hóa dương chỉ con chai phao sân đán tiệc khả năng à nô bà tì sở tế rưu tia khả năng anu bà tia xa mỹ tòa tà dương nâng nòm khní thua bón tia khả năng anu bà tia nó tư phó chun tà gọt nê kì hào thà mê xạ bà đệ bát bà dương bồ tam sập hiệu vẹt lấy hào thà tòa côn à nâng toàn xong côn đấy nhôm ná khó nà chun bài chun tật chun nôm chun châm nay chun trây sạch sập bốt xa ư áo sập bay bà chay lôi cạ bà cạ đòl mai đòl ư bà nê công đa út thả anh nè song côn toàn song côn nê bà nâng trăm tọp côn nè lao dê ai cho song côn song là biếp mạch song côn to là thè mẹ bà đệ bát bà bốt trông xâm đanh thầy dô chạ kháo phí kì vê mìa ta bệ tà ráo à sát thế thật thiê xăm bà tìa dạ xa ma tà bê tích nì vi xê tích bà tật thả bê tích mân nìa bì khổ tăng lại nà nà mùi nhàng miệt đà bây đà đẹp bùm toàn miên thật thiê miên xây lẹ chạ kẹ bà nhà ai quát miên thật thiê quát miên xa lại quát miên chạ kẹ ai quát miên bà nhà tứ nà nâng ánh chú mua thật xong con nhàng ám hết chồng ai quát miên thật thiê nâng miên bà nhà tứ rô thoa tê xa ai quát xa đạp nị môn và xong xâm đành thoa tê xa nàng chơi nhà chạ bình dô thoa a rô cầm bì đầy ca xa trạc xa át cả xa đi thẹp đàm bể quạt bàn sắc xa bàn sắc đắp quạt chè chà ràng chùm ràng sử thiên nâng miên bà nhà ở trong ai quạt miên xa ngay xa đất nôm chinh chun quạt từ vua từ vua nè khá tự đất và xong mà ao xa đọc tiết đọc cả lành nâng quạt miên xa nhàng quạt ở miên chạ kia tình là bò chun quạt ao tài chà ràng thế quạt chè thôi bò này ai chẳng tận năng kia hào xong con bất bà cót nà bởi con là chun bài tất nôm chùm nay bàn hộp tập bàm an ngay bà chạy bòn năng xa lạp tới chun cáo phá loạt cầm nát từ cá đến đây nó ọt bài của mình này bắn là bởi con chạy thuốc bòn khuôn con tập bàn này hỏi nó còn bàn à hà tập bò đề phúc rò rò chít mình khóa mình cả là bán kia hào tận này anh thật xong con chẳng tọp con xếng xong con sẵn nhóm cả nát cho loài ruột bàn này hỏi đôi xâm ló xa lò ruột xa ra chạy nì môn phụ lụa mưu tư bởi chân anh của chân anh tư bởi mình chân anh tế thay mà tế mà ta bảo tuyệt cho xông nì môn xà thu ạ tế xân ta răng khao vẹn ạ nụt thay mốc bàn cho lòi mọc hai ca đại dương tọp côn đòi ạ mi xà bạc đại bạc nữ cực dương bập rứt tới tám xong cả hạ thoa tàng pram hãy thoa mà bạc đại bạc nữ trời tới bạc đại bạc cổ rộp gót đòi xong gót đòi thoa buồn đó từ bây là nốt thai chlôi bà ruột chân tới nhóm bà cạc là nà nập khơi khi bì con cháu bà sấy đầy nơi tôi nó nhũng bì bà ruột thà ca đầy dương nơi tôi cao một liếp nâng ọt toàn chê rộp lùi rộp cạc ở rộp xâm liếp bằng bẹt chai viết bà phá à hà phù chún bò rì phúp khuôn ai tì
sát tâm miệt đá bay đá tùm nốt bầm rong bên chân chấm bay bay thay ra xa tầng ơ văn là đo từ phi là lời ní bó thị đa con pro sấy thông hời đó là thông hời chân chết tọp cun son cun chân là ơ văn là đo à bà xanh chị dương mình chết tọp cun thế mình là ơ thì bà xanh chị chết nhũng thảo dương thông chân miên cầm lăng phần lén cục còn chân dương ai chết chui thư ca nghĩa miệt đá bày đá bàn bà xanh chị con chay pro sấy nơi tôi chân mình tha đi vì bố thá bà dương dây ở xua sát đáp đất vua thá nơi tốt những viên mình toán đăng cho nơi bì chân năm, bây chân năm, buôn chân năm chẳng vì thư ấy mình toán cài đi và nó đo tại vì là lời ní dương thông hỏi ở dụ đọc chân năm mà phây chân năm xam sập chân năm hỏi bà xanh chị dương mình chết chui thư ca nghi ở bốc mà đài bà xanh chị dương mình chết tọp cun đăng cun tí à nóng vì on chuyện sát tệ để chan tiết nó nhũng đôi chân nét đại bất thị đa con pro srei thư khăn ông bì ní trong tờ tàn thó rồi bọc bè sở mà xam bốt bà ông trung tóc bà ca sầm đầy bất bà gọt nà lời ní khăn nhông bà cạ ra ná nơi tờ miên ca ngương chăng ngò tì rái ở nốt thái vì bố ta ở nốt thái nâng bọ srei mốc bất tờ sốc cập hiếp nâng chết tờ cà hèm chết tờ cà ọ bất mến đo tờ bì chlòi thó nâng đụi lên khuyên cà hèm khuyên cà ọ đó nhùm nữa nâng ai đo tờ bì chẳng khăn nhông bà cạ ra ná xua bà to tì rái hãy bà xanh chị ảnh nốt thai nâng chlôi là ơ đôi bánh mình nâng rà lọc tờ vinh khá nhóm bà cạ đà ná ôi làm chi hãy bà xanh chị chlôi mình là ơ tí tờ lọc tờ vinh ôi chi con ơi ảnh nốt thai anh chế khá nhóm bà cạ đà ná chân ôi ảnh nốt thai rùm sạch cái đây anh chế thà à mi xa bạc đại bạc cái đây thơm à bạc đại bạc cái đây bà dương rùm rùm ở khlây một tiết nâu miên bà man đại tư ảnh nốt thai mưu xôm vi sạch chân ni ruộng mà khay mà tiết miền bay bà con mà cha sông chìm sa thụ bà ruộng mà khay miền bay ai à cho bay nó ngả vây khla sông chlau xua kế sát ta đạ lẹ khăn bà chlau trâu từ với nhau làm chi hết bà chlau mình trâu từ với nhau chi con à hương ao làm chi nâng nhom cả nát đôi chim mình thân nhiệt tỷ bực nhom cả nát chi lán bàn bắn nó bởi ai làm chi vĩnh làm năng việt ngôn na tình yêu tâm ngôn viêm bàn thế bởi bà con mà cha thọ ai làm chi bàn ấy ni môn cho khi nhom cả nam mình hiền ai làm chi thì sắp chặt chi là này bởi con anh đang ở ấy thế đào play cook mà cha chi con đó là cho lời tất con chi mà cha ban phần đã hương làm nấy ai làm chi vĩnh năng mình sưu thế ấy cái anh bà cụ mà cha thọ ấy ni môn cho hỡi à hướng chi con nâng có khuyên ngà nam đai chi đai nè sọc khang khuyên ngà ná tu bây cro lùm bạc tao dạ bà phân ná có kì mình chi con đai xa mai ni đai hỡi nó bởi kì chi kẹp kì tục con ngồi vô hãy bởi chi con vì vô là mấy hãy chăng kì mình chi con ấy tục ôi vô cho chi kẹp vinh hãy bởi bà con mà cha chê chó kêu lưu con nâng có phong vô ca đi con đi môn cho nè đăng con miết đa bay đa bò ná nhôm nhiệt bút thờ bò ra sát xùm ruôn ta mà chia sài côi ở mách bán ọt bà nhà hà trong sần đâu trong cả thê trong ấy ở mách cái đói áo ta miên chết cổ rốt bị bố thư mách nhôm à rương sau cặp hiếp mân nào y phó mân tha ta nhôm chá thế à thầm à khám mê nâng chê ta khe khe mưa ta chá kè khơi nhìn đá ta nâng á hãy bởi chân hói à biết chùm ngư nâng bà chê ta biết biến nè mau bì dưỡng cà mót cho mà cả lái sọc mân ú vì miên rốt bởi từ cà sọc ọt rốt ọt ấy đi hãy chẳng nhôm xùm rùa tam ấy để dạ bọt tới nhôm ná trong sần đục trong mấy chỗ tam tầm nào tới bỏ hay mà giang tiết đăng côn mai ư nâng tràn ná đăng côn song côn tọp côn sọp tọp xin ông song côn kê tha tập bèng xin ông à xây bà nà côn bỏ xây xin ông mà đà dịp bốc hơi tập bèng xin ông à xây tòa tập bèng nâng kê cầm cắp hãy bởi kê cắp tập bèng bạc tờ hãy bàn ấy xin ông à xây chẳng nhôm nhiệt á rồi ngay dưỡng thật tập bèn xin ông à xây phần là xây nâng cà phê tập bèn phong còn ăn tập bèn xin ông ơi tập bèn mà nơi khẽ khẽ tích bè tư nà xin cho chất kì cách phô cho tập bát ọt ấy xin ông à bà chẳng to ta xây cà phê tập bèn này chẳng xong con miệt đà bay đá bờ rùm đòi khlấy miên tập bay đi cót nơi rùa riêng miên chì vết chì vị tạ mà hạ cách chăm chì vết cột hết môi tiết kẻ hạ thả dư vật tả nạ cách thuốc bôn chun quát chùm ràng và chun chun quát đôi bề nâng chùm buồn miệt đà bài đà đè xa lạp tới tia kẻ nà nô bà tiên là cách cư cách bà chun bài bà chun tức tam bẹp tia kẻ nà nô bà tiên
mai ơi dương quật mà đang sập từ na dương phía riệp chom bài tất nôm chom này trầy sạch phía bờ chun ta ơi quật bồi đi phục anh nắng chẳng ảnh miền ta phần năng thế bà con mà cha che ta phần năng thế bờ chong đang lơ nắng miền ta rất tình nghĩa chao luôn bà ông sông ni môn giả thụ triệp hai anh nốt thái chao mốc ba nay ca để bát ru mà khay mốc mi trầm bay cứ chị bị tạ mà hạ cạch nú cứ dương thưa ọp stop nơi ảnh dụng chì vất rập bọ lục ta ấy chấm nay mùa tiết chấm ràng bà chút nâng ổn tư cổ xó chung to nẹp là chạy than tử ấy nhóm bà cạ ra na tha ai ảnh nốt thai ai lan chi nâng mần mên ai lan nâng sẽ cót ảnh nốt thai nà bàn này thà ai lan nâng châu nông lan ấy chi tử ảnh nốt thai mơ tới miên bà lưng bà lê ra nhũng đòi xa tới chi lan một nâng lục xăng tam lan là hốt nàng ơi ta ấy ngày nay ở cầm lang á ở đằng nguy phần man mà giúp ta hơi chẳng sang tam lan mà hốt chân ta bị phun pin máu sang là mốc ở cả khu hãy lục đằng thai nan đau khơi cay khè khè na và hãy lục thọ khơi cay khơi đau cái gì mà chứ à lấy nhom bạc cả ra na chăng ao bạc to từ tiệt anh nốt thai hãy cho nà anh nốt thai chloi tha bà ru mà clay bấy rì chi bị tạ mà hạ cách ấy nút ta miền này sẽ cách đây giang na đai anh nốt thai sớm nị muốn bỏ sai miền này tha bờ quạt nở ruộng chậm quạt nâng thưa bón chậm hơn bờ chốn chuồn quạt sông chi ô xa thu bờ thưa bón chậm ran bờ chốn chuồn quạt đào từ chloi chấn chăng ao thì ra nhổm bờ chăng ao che ai chốt bón chậm ran bờ chốn nâng miền này tha mạch đai anh nốt thai sông vi sai chân ìa bờ bất bờ con mà cha nơi mình nơi mau bờ lư hai kề khnề anh cái đà ruộng bón là mấy thế nè tha khnhom cả na tham ăn nó ọt là ngồi tam bất kho sả la dục mạnh là ngồi ta ọt bàn sang đây dục mạnh mau bị cái bông chám miền cây cá thưa tôi là tập lư nâng anh cây cá nghe sả la hỏi là ngồi ta hỏi lục tha tham ăn nó ọt là ngồi hết mau tam lan nâng còn men sang đây mà nu thế hòa sang nâng sẽ điên tao đây à nâng chương buôn của tôi môi hà một chỉ krung krung nâng một lòng thuyền vua ra nâng sang ấy khi nhom cái na lang chi lán con nơi từ mình nu cho bị lán con mình nu bởi bà con mà cha lang chi lán sáng anh đang vơi ấy che nhôm nhiệt chìm ran bị chun cứ thưa ao giờ yếu mai yếu ừ nâng bàn ven to từ mốc tiết sông triệp xa thu bọn chìm ran bị chun nâng thưa ao giờ yếu ở bốc yếu mặt đài nâng bàn ven to từ mốc tiết ai cho dương thưa là mấy đang bay ao giờ yếu nâng về nhà nô thái sông vị sai chân nia đam bay thưa ao giờ dục vén put thập bồ đề sát tu từ từng ót chồ chăm chầm nắm tục tham miên pì thi bay là biệp cứ pì thi của rụp mũi pì thi bát tị bát mũi pì thi sọc bon và thai mũi sông ni môn tự tu sa thụ tự tu hơi cứ pì thi của rụp mũi bát tị bát mũi sọc bon và thai mũi ê đôi sọc con ấy cô giống mấy chờ mơ xua chi cho nốt thai một tạch tiết tử sân ai chốt cổ rút nóng dương cổ rút rồi biếp mạch tài tư à nốt thai xóm nị môn cho lời bà xua xua ban công chi mên tầm lâu cũng thế bà con mà cha dây bì rương cổ rút nóng sâu thoa sạp bì tử giao chạc tà rao thè mía vạt thân tế à dụ văn áo sọc khăn bà lèng thoa tầng buôn bà ca nè à dụ về anh nóng môn kì ayu à, văn ạ, hỡi po sầm bò lọ, hỡi sọc hạ xì cái đây sọc, hỡi cầm lang ạ, cầm lang khang, thoa tầng buôn nắng cao chìm ran đôi bạc cô nà, dì ta na che sapi thì giàu bé xấu đằng à, thoa tầng buôn bạc ca này rồi men chìm ran đôi bạc cô nà miên xì cái đấy cô rốt cao cành, chăng bơ cô rốt ayu bên mỏng, cha pi đam cô rốt, khơi nhà xóm mà hiện đại choan đa cờ lòng thế. Sắt tờ lược tu lược khá bao mình đôi khám mênh nè đã là dụ khlây sắt tờ khơi nhà xo dù sắp hư thọt đọt cháu bán chè dụ khlây lo này chẳng thử bốt thọ bò là sát kì châu hoa kà lanh kì cổ rụp nà mạc sạc kà bầu chi đó là dương tư khá nông pri prak xa là ta vò pri phnom kri bò rè bọt mọt sầm mọt ấy nai nay tư dương chè cổ rụp xong tức xong đây kì anh nâng ở dụ về anh bố hãy tê và đa tam thai à xà hãy xếp tới dương châu hoa cả lãnh bong bọt cả lãnh ba đầm mây cả lãnh xa sức anh khoa ca cổ rụp châu hoa thật bé thật bói thật lụt score và xong score là chá chê và tích và đa xăm đăng mai mình đăng ưu tê và đa nơi cả lãnh núng ở châu chật
Ôi, ta đó là tì và đà mình chô chất thư tâm nào phá lời tất, phá lời cục, phá lời chô lô thi dục và lúc chụp ô phá xạ khu thân á. Từ tâm rong. Thư tâm nào phá lời tất ấy nâng miên lịch lung ấy từ tâm rong. Ôi, đó ta đà cắt bì bật xa chụp khá tâm rây ấy khu thân á. Máu bì tì và đà nơi khúc cả lãnh mình thay à xa. Phân tập bởi dương của rúc. Đòi lãnh của rúc con miệt đà bây đà. Lúc bà chạy khăn ông xa bì tì giao tiết thật của rúc nà nà. Nẹ miên xây là con. Của rúc nè miên xa là. Cô rút nẹ chùm rán đòi vây chạp bật thịa chá nẹ đầy mình là dụ chá ra thiên dương. Cái đó. Hai nẹ đài miên con là thoa đô chìa miệt đà bây đà nè chìa bật cô là đầy dương cua cô rút bầu chìa. Đó là tê và đà thai à xa dương tớ sọc quá nhộm. Dì bì bà anh hiếp chanh tớ nà màu nà thoa anh cung bì lư năng màu. Nghĩa ta lấy tê và bót chê ta chân ngol xua thập bà ông ai thoa anh cung nà nà kê cô rút tư năng. Phải anh thân là nạt đăng côn là bốc đăng côn mà đai chế cổ rút bóng chế cổ rút bóng thua anh cung là nâng. Đó là khơi phải anh thua anh cung nia ta lây tê và bốt có thua anh cung tê và đa tăng lái thua anh cung tàm. Chẳng là mình đăng côn mai mình cổ rút chá cổ rút tốm kê thua anh cung chẳng ảnh tê và đa thay ở xa chẳng ảnh. Đó là dương tê chô vọt vai thử bé bé thử bói bói khoa ca cổ rút tê và đa mình thay ở xa nâng ấy bà này dụ khlây. Hãy bởi dương ưu tì hoa chạy sẽ đánh cổ rút mai cổ rút ư. Nè cầu nơi cầm chi phát đề phát đa mô tô bà chạy plâu ấy cầm bạc hùa là bươn. Hả? Mạch cổ rút chá bạc chá ra cho mạch cổ rút bình án ấy bạc dành cái nhóm chông dục. Do à khói tư môn của bạn, bạc tư tưng của bạn, bạc con môi của bạn. Vào tư lệch vào tư cát mang prao mà nè dụ khlây. Thế nè ta khóa ca cổ rút bà dụ khlây. Nè cầu nơi cầm lên nhận đến cổ rút bằng toàn tu bị khổ thân á. Ê xe anh nhóm lên nhận lên dành cái nhóm mình được cổ rút bị mẹ ấy. Mang mang prao mà nè dụ khlây. Chẳng thoa tờ bông kê cổ rút bàn bà nè dụ về anh. Bạn chưa bị đám nè nhộm. Tờ dương miên bọn thông bọn tam vọt nâng ngay tờ bông nâng cứ lục tê xin á tê thoa mà cổ rút mà. Ao dương cổ rút khăn ông thoa. Nè mà chá bông tầng o thơ bông nâng chân đẹp đám bây chùm hiên. Bạn bông môn kê cứ bông cát bố ca cổ rút. Nhưng mà đó là phim chùm hiếp xua phát. Nà anh chờ ly cam lược đầy sợ bè lang lư. À phì viết tà nạ cam thoa anh công bạch chỗ than nạ cam. À nụ kẹ mà nạ cam ngược từ tua ngược chùn tầm nà. Sa mây chì cam chè chắp đầy từ tua rù rì rẹ tè ao y tì cà lai anh côi. À nâng chè anh máu bôn bì đam tầm bông à móng bôn pro ca cà rụp. Hồi tầm anh chè cà rụp chá mang cà trương hai vò hai. Chẳng môn kê nâng cư cà rụp à dụ về nhá y xông ni môn tà tua. À tế xôn tà răng khao vẹ. Ca cà rụp nâng anh đô chà nốt thái bàn bọ sài mọc hai. Chẳng hãy bàn chờ dương bà chờ bọn nâng chá chá à dụ về chuyện khmây nâ nhũng. À sài đời xa khmây nâng à dụ về đời xa tài quạt nâng miên thoa cổ rút chá ơn. Ây chốc trong chùm nội tích nhóm bà cạ rà ná sẽ đạp bán chù chù chật hời. Ây chốc bạc đệ bạc hà bạc đệ bạc giang ná đâm bây ôi à dụ nâng về đài nô hà nốt thái xôm đi muốn bỏ sài. Bởi vì ta nà trong ban là dụ về anh bắt đi bắt tam thoa ao và dụ về anh tới là nâng về nhau xong đi môn triệp. Dạ thụ. Bởi trong ban với anh bắt đi bắt tam thoa về anh tới pram giang nóng về nhầy. À cho pram giang nóng giang à vây khá đáy à nốt thái xong đi môn rộp. Nhịt nhôm chàm mơ ná cho người ban là dụ về anh thua tam à thma à bà nà thma bơm ban về anh tới cục khlây đây. Đang bây ở dụ về anh khăn ông thoa tì mũi kì tha sắp bà dạ ca rảy. Thưa khá luôn ơi sắp bà dạ dụ về nhé. Có mọi ca tục. Kì tha chơ biêm tật chạp bốc mà nụ biêm tốc chạp xa lạp. Bà mẹ dương ư dương quát ca tục dùm mô dùm. Hàm phân ếch bần bần có đây. Phật lăng lũ bì con là nghịch lũ bì ta dục lũ bì châu. Phật lăng lũ dây bì lũ đã tôm dùm xếch quát ca tục là hốt ở dụ quát ọt về như vậy cái đàm mà chú tục ở hào ý tư mình khóc rồi. Bần tay bà thua ấy quát sợ bái bàn ở dụ về. Hốt sợ bái mà nụ cha sợ bái nâng nè. Đã bà hỏi quát rõm ấy. Đàm chọn rùi phong này bọt khmê nhà lâu nhuộp nà. Khi ta tự lụt họ nâng ao cha cha tự lụt tàm khmê. Anh ta bị bây bọt thả lẽ ảnh đạt. Dù cho dù ảnh đạt nâng dù mà đã sợ rôm bị bây plau cả lâu. Chẳng chà chà hơi mình men sợ bay nâng bà mình men sợ bay nâng bà hoa mô tàu thế. Còn sợ bay nâng bôn nâng sơ nâng tiên. Bạn là nẹ khá kì dốl kì thuốc bôn đôn chẳng thân nẹ khá kì mình dốl. Kì kết tờ khom chun lôi cả ai mẹ sợ bay đào si chai sợ bay hộp ở Việt Nam này tam xa tam ấy.
Cót bàn tử lươi còn chưa thật thư bôn tiệ tông ở chai nè. Tiệ tông lúc ấy nó xếp thật đăng đo con con sẽ đầy ao tiết. Mà anh chụp thư bôn mất thư ơi thư con không rõ trọ trọ tùm rõm bàn dùm mà chún chai khu vẹt khu vẹt túc tư thư bôn này thư thư đuổi chân bê thái. Cót con chăng thịt. Đó chăng tới cót nức thả anh nhà dụ xong khá mân tiên tê. Thằng ngày ra xì lưu chì lưu chì lưu tôn tê tê. Rịp ọc sẽ đồng cút ở lốt bà sô xài nhé. Một cả sạp ngày nà mùi mân khá nơi. Cả câu nâu tâu chả lây tà miên bà tây bố kì bà bùl tâu bôn tâu xa lạc tâu mân khá ớt. Đó ta anh con cháy kì bà bùl tâu xa lạc tâu mân khá. Đó ta anh con thô mà lây rô xì nhằm con. Đó là bình cầm bông bình cầm lọ lây rô xì tục chạy trọp ở vía. Cả ai ruột sạch bánh chạy trọp ở viên để chạm tiêu ở viên. Đó là viên miền con miền cháy vì dùng mập nhàng anh tiết. Từ nằm ruột thả anh bàn tự bôn tự tiên. Đó ta lời anh chạy trong tự bôn về xua thiết tầy nà. Từ tầy nộp tự bôn cái máy cũng nâu dụ bếch bà nhập. Tầy nâu dụ bếch nâng con bà rôm. Chỗ bôn này chú miếp liên tự bôn nhé. Khi nhóm bà nhập bà nâu bàn dụ thế. Bàn khởi một lục tê gõ ọt thế cho. Khai con về bà tô. Ừ anh tầy nà. Tại chỗ bọn cái ư, phải nhạc bọn cái mô tàu. Tại nó, ư nè, mà chỗ bọn cái đấy, phải nhạc từ bên tôn người nhạc cái dô mô tàu. Ê chân chùm non ắt xe chôn, bục chôn mái tăng áp dương nè, khăn nông tây là hốt chá mình nghe xài rồi tê. Ê chân hai bàn thạ đo tà phê quát nâng, xe ai chùm non rồi bà đá quát nâng thạ anh. Đàm bình châm con khom rô si miên kênh, miên cập, miên lập, miên không vay bà đọc khu cà bông bà tông bà lửa phân nền chinh phút kê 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 chế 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 đo đo tập quân đội tập kiệt cả điết đo đo và hộ đồ chế đo mâm lôi tất cả chế bạch chế đo bị phun môi từ phun môi ọt bàn từ bồn từ tiên nê bàn lôi cạ cho mình trăm con hiên lụa hiên đô bằng rót bằng ra sát thiết từng ruo còn bạn đại bạn chương cái than này anh đây về thở sát này sát này bọc đã liếc bắt đó nó ruo phát nó mà đom sân ao từ con anh chi sầm mau sừng ai tôi cái ai bây giờ mà có bài câu nạc nia bạn thằng mình hơi cái đó là thằng mau có bài câu nãy vay ngọc tình nhưng mà trong cam câu nãy ấy nè ớt khai ba tí đam bay câu to xua thằng ớt miền khai tới Obama đấy nhôm nát ưu thì họ đấy từ vọt từ sạ pin mau bên sạ pin tiếp được có sang từ miền đam bay câu mau bon kê châu bon pi bay bon đặt vào bò kê mà chết nước khinh pro câu này tiếp bàn mà chan đó là viết còn ba đấy phải chế mà chan do từ lịch do chan mà vĩnh to là ngày nấy có sang làm miền mình chọn bàn thế à chan mùi nó còn là bị lừa ngày du về tới khmer tiếp tục bắt đầu từ Obama chẳng đam bay con đam bay cháu mẹ ở hiền thằng ót đòi tập pel quạt cha quạt trời cà rô bon rô tiên xe ta con kì khoát rồi ta khoát con mà nào thôi bón chọp ấy con lên sờ bài ta ấy cha nó sờ bài bon xa lưng ấy bạn là bây giờ lại ở lưới miền là cầm chun quạt chờ anh tư ai ta chun quạt quạt thôi bón nó quạt sờ bài chăng bán cha cha quạt tha bờ trong thôi bon chun mai mà liên đó thôi bon chun ừ mà liên thôi ta cả là liên đó bán ấy tục cả là liên chun quạt to ai quạt chặt chay thôi bon luôn quạt ăn nó quạt sờ bài nè to đại quạt ไอ้จังสบายปันแต่ประพุทธตรงสำแดงท่าทอนึ่งนอนไม่สบายเม้นปันแต่ทอที่ปีสบายเย่มาตั้งเชียร์นี่เตะ ดังประมาณขนองคาสบายแต่มันดังประมาณขนองคาสบายอายุใครไอ้ใจจะลือทะลุขูนานุมติท่าสบายอายุแวงอันดาวพอมโตเลยอย่ามวยเจ้าเอาแบบฮู้ฮาวสบายอายุแวงโอเวอร์น้ำมองเพลินเมื่อมใส่ชิบะวายไหลวายกัดเปล่ากลัวทนาวแต่ร้องเบอร์จังต่อดังประมาณขนองคาสบายไอ้ทอที่ใบประเด็นนัตตะพ่อจิโลกท่าสลันครูในสงวนจุ่มไหนสลันพระใดอย่าแจ้งถนอมจัดบามันถนอมจัดเตะตะพระใดเจงเตะบัดตะพระเนจุดกบาจิกงอ่ะสลันครูในสงวนจุ่มไหนแต่มันสงวนจุ่มไหนเตะวอยเจตตะพระเตะดักวับวับวับเล็บเล็บตาทมิงตะเปียมใบระบ่อเรื่องเรื่องดักเล็บดักเล็บประหยัดตะจวบกองเงาะเลียนพระเนจทลายอ่ะนังวอยอาธรรมดาบอนเมียนประเตะเนี่ยสลับเดือดซาสละกรอบซามาสละกรอบกุเลนเซมอนกุเมนได้chẳng cái tên nào dây nào nó khuyên banh cho nữa chào vô một chút nhô mai hai tật khuyên lên mùi mà mặt sẽ tới cho mà nào nó mùi cá chọp co quạt miền này nó đỏ co liên phânêch nóng áo cháu rất là priết nè vì chẳng á chẳng bàn tha là bỏ khá là bỏ chú là bỏ hân là bỏ chết kì mi là bỏ rừng là bỏ khôi cửa phía ở tây dương mình phải giá tết đã tới nó mà dụ khay từ vinh của miền này chẳng thò tì bây cho cái bàn là dụ vinh phải giá chùm này à hả đó là thò tì buôn kì hai thạc ca là cha rây xoal cá là buôn phê ta hạt bàn khá tầng côi chọp là hốt bì bê khai mình lăng mà đón à dụ mình về hết bớt đào buôn đọc khai em toàn côi mà đón coi à dụ khay đây hãy bởi xâm ràn nóng bì bây chân nằm hay màn toàn ngươi mà đón gọi dụ ọt về này chẳng ế đầy ra bọt buôn bắt đầu cho bắt đầu làng khá tới bán cái thả hạt tràn
ai thoa ti pram kê thư bôn bà thai mô đôi bê nâng chăng á kê sọc bôn bà châu bà thai mô tư à nâng ơi kê hai thai dụ về nha nhôm nhiệt nà trong bàn dụ về thư tạm bẹp nâng tư bà con mà cha xong ni môn chrip xà thu bà bây hơi áo à nốt thai ấy ấy cô chê mà lê nhôm bọ sài ở hô đôi tắc hơi nhiệt nhôm nóng bình chất á sòi ở kê à rồi mong bà nốt thai chlan chẳng tế áo bò rò mây sọc bà ti khai tà cài vơi chui tam thai ra xa nốt thai nóng cầm áo sắc ở xó ở nơi bù nâng rò hốt hãy nhiệt nhôm chui bon sọ nơi từ cà lây na và thổ xa xếp đây na chui bon cầm áo à nốt thai nâng sắc ở xó ở bù rò hốt hãy bờ xa giang nơi giang ná chăm nhôm cà ná thư rù cầm muôn tầm nàng à nốt thai anh nói thế bạn bỏ sai ấy bớt xin chỉ chân ở dụ về từ pro thì bắt thoa từng pram giang nè miền sapa yaka ray sapa gì mà tăng chia nia tế pray nà ta phu chi ca la cha ray pro ma cha ray hãy chỉ chân cởi luộc tha pro ma cha ray nước bạn này thà dương phu bon nông bát thaim bon tiệt đó nhổm đó là bát thaim chẳng nhom cái nát ngò tiệt đó nhổm anh nói thế à cho dương thai bọn nó ta thai mà biệt mạch tới đang bay ơi à nữ à dụ nâng về nhà nốt thai xóm nị môn bọn thai cà na chăm cà na bà thai ô bà con na ai bố ai khi nhóm cà na nâng buồn là hốt có màu sắc ấy sao buồn là hốt bàn ốc bà chìa na mong côi là hốt cái buồn thầm mà mong phì máu chọp ơi còn sắc tới bà này ta buồn là hốt ốc bà chìa coi chăm là hốt đem mình vô rồi ai chế bà con mà chá à rương tha thư rụp cầm môn ao nâng khang nóng mà hà thái nè khang này hà nụ thái khang nóng chá khang này khám mình ai chân bà khang nóng chá chiếng đang nà nà thư ao nà nà thư rụp cầm môn nâng nô mù xuống cà nà nè thư bà kênh bà con mà chá vinh phong đăng mù xuống bà bạ cà nà nâng mà tẹo tông mên bì bà tì tơ phong đăng nê bà con mà cha đòi chìm ra nói miệt đà bây đá kê tha nơi tia mà đài đò tây từ bây mà đài tầm mùi cứu tha bữa ban chùm này chẳng anh trời chạy khní cầm ao chôl bây sát xa hai rộm piêu khní mà chung đò tập ban sko tập mông buôn khăn ông tia chay mà nè ái nhà nâng vi nia hãy chẳng bữa ban bò lò chẳng hiền dò tà ai nhé khai cả nà nâng lô ban là bò lò tới chạy khní bà chẳng ở khí nhông cả nà buôn là hốt chạy khní bì nè bà kênh bà con mà chá bẹ cả đá bà kênh bà nà là hốt đi nông là hốt đài thơ con bà nâng chìa bì chìa bây chìa bốn bà kênh bà con mà chá bố rò rò chết cầm bây ạ khan lao xà thù ai là vốn là hốt dây ta ni môn tê là hốt nhôm nhiệt bút thơ bò ra sát tàng lai ở rương xóp bôn bà thèm nâng chè nhiệt nhôm bà côi ta côi ọ phá lương kì dô tê bà chốt phá lương bà thèm nhiệt nhôm bà đại kê ghe miên cho ghe cái nốt ta bị o ghe cái từ phải chốt ghe bà thèm nhiệt nhôm bà tức biếng ta tức nâng vì o tới cái chắc tức bà thèm cả mọi o nè dừng ruột rồi ngay nâng à dụ dừng ruột nơi bán đầu xa bốn nè nhủ nè để sạp tư mau bị rương buồn nhàng tì mùi o hà dụ sạp à nâng à dụ khả giam bà nạ tì bì o bốn sạp à nâng kì hát thá ca mạc khả giam bà nạ tì bì o tăng à dụ tăng bốn tầm nào khả nì à n ai tì buôn ốp và chê tất cả cả môn nếm miền bơ cầm bìa nà mà khát bà đạch chẳng dương kết mơ nẹ đầy mên à dụ tầm nà là ba lần dương kì sạp chào dương ọp và màn nè hơi nẹ khá lạc mên chương dương đi sạp chào dương ọ hai nhôm á sạp chào dương ọ chào nà tăng áp bì sầm mai dương hộp và bò cô lạc chê cô lạc thân áo đầy nà mơm khá đuôi mơm ấy nà hộp tật bà lai ấy nó ná hãy kết mà đó là lời mật phẹt dương sọ sọ thì sạp chào dương ọ hai dương chê tử ruồn trăm trai mà tôi ngay nâng à sài ấy à sài bôn nè nhôm miền bon bàn rùa ta ọt bon lên trô trông xa lạp thôi ai chẳng dương việc lại ọ bon nâng bàn chỉ dương thư bon bà châu bà thèm từ tiết tới cầm mai vì ọ cứ cái thư bon dùm hơn bà chôn chôn mai chôn ư nâng bà cốp tới đôi thoa bày giang tiết rõ bà cốp tới đôi cầm vị thi bày giang tiết chỉ cầm vị thi bà châu bon chôn đó là phúc đôi mà đài nâng sọp bon sọp ả dụ bà châu bà thèm mai quát tiết cầm mai quát chạp ọ xông ni môn chì xà thụ xa thụ bà bây hơi châm lôi để lúc mà chắc bàn chá lôi sọc bôn bà thèm nâng bàn đây thật vừa đã bà có bà đòi hạt bầy tiết anh nốt thay bàn bà chênh cực tui càng chông mà bà có bà đòi hạt bầy tiết bà nà mình đang cực tui bầy nóng bầy ấy đấy nhôm ná mớ anh nốt thay cho anh nốt thay tha bà có bà đòi hạt bầy tiết nụ ta ở vây khá đá xôm chá lôi bà bất bà cừu phân nông con rây đôi chìm ra nai
Bà con mà cha bày tiệt nó cứ tì mũi chụp liêng chỉ vật ở cốt tì bí rộng đọc cổ chỉ vật ở cốt hai nâng tì bấy ăn cổ chỉ vật ở cốt sống nì mốn to tuôn xà thụ chụp liền nụ mũi rộng đọc cổ mũi nâng ăn cổ mũi sẽ đạp bà này ai cho chụp liền nâng chụp liền rồi biếp mạch đáy à nô thầy chụp liền tới đau xa bia rưu có hân nì xì rưu có cường xa văn ếp xây xây mưu xông bọ xài vần tách mưu xông mà ra tình nìa ôi bùa dù hơi mấy cậu đăng hân nà xì đăng anh kê đáy cô ấy ngò đó là nè bà con mà cha đòi chùm ran chụp liền chỉ vết chun quát khăn ông tì ní bà lấy kì hai tha chi vị tạ mà hạ cạch mình men chụp liêng đòi xa bia xa thăm xa ai nà nô tê cứ cái chụp liêng chỉ vật ra bó cót thôi chỉ vật ra bó cót ở miền này nâng cái đã bó xa bọc nâu bì mục nông á cả lại chụp liêng chỉ vật cót cứ do cót từ sau tức lơ bó xa bọc hai hôm ôm tầm nà chun xâm liệp bóng bẹ khao áo thoài anh cung chun bọn cổ xa xông xa mà liệt tô lược tầm càng chỉ vật cót ở miền này tẩn năng ngói cái hai ta chụp liêng chỉ vật ở miền này xông nì môn chì xa thụ chụp liên chỉ vết ba này sẽ đặt bọc bọc ấy chùm ra anh phải chôn chôn con đó là bên chấn chẳng ngò tiết á ấy cho tật sạch tật lê tật bèng tật bằng mà cả nô nó mình cho con từ nông tới là nô thái từ rồi chập bạch vơ bọc bọc ấy đặt tờ phần nà này lưu con từ sau tật ta hai tờ vấy ban trăm thư được biếp năng là nô thái xong thì môn bọc sài bằng tay tiết từ mưu xong ở đất tình yêu cho thơm anh đắng bờ màu khơi như chẳng đại bà con mà cha tha bờ khóa là chụp liên chỉ vết rồi tất quát mấy cơm vô tư tất xe tất cơ bèng tất băng tất tưng thế nó chạp chỉ lụa tất nôm tên đông nó mong nó chẳng mạch vừa bọc sắp bọc nôm bà bạ thế ấy bọc sắp bọc là làng tư nhì nhò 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 phây từng lục tiết hóng à nâng chè nhòm cả ná bà kinh tầm năng bà dò tư chỉ lụa tắc tưng tắc xé chạm đò vẹ chìm hơn bà chân bà cừu phân nôm con rây chạm ai con sao cho tư chỉ lụa cho hãy bơ miệt đà bay đà kê ngay năng bạch tư chỉ lụa đây nhôm như tên em mau bị phân nôm con rây bà đà mây bà cừu phân nôm con rây châu là mòn mưa tâm mục đôi phân nôm đài bò sắp bóc chì tầm nang than xù bò sắp bóc chì tầm nang than xù con trai hai miệt đà bay đà chùm binh nâng lược đã lược bỏ sắp miền này thả con cháu lược ở phục lược mà đáy đã từ thàn xu vừa còn bàn từ bọn bàn từ xâm bàn từ tiên ở lại từ rô xin châm dương chế phẹt chọp chế phẹt càng yêu chờn đam bây từ dương nâng quạt bà bạc cam ná đôi lược làng hay miền lụa đô bằng rốt bằng ra sát thiết từng ruột của miền hiền kênh cập lập không vay và đọc cụt của phong và tòng và lược phần hành trình của miền đam bình châm con kênh lô về miền bà bạc cam bàn con cháu nâng ánh có mọi quạt bát lược quạt đã thàn xu nâng bỏ sắp nâng anh đang chìm đi mất từ rụp hơi kề sợi tức tới chia nâng ao con nâng anh đã phiếp tới chia tới chung ao mà đai giờ bốc cha bị pin tới cầm ao con cả đai cả hai con miên phiếp tới chia tới chung kề đo đôi sờ bu cả ôm nâng chìm đi mất từ rụp liêng chùm ra lăn cha âm phơ bạp để quạt bàn co sang tăng bị đào mỏ đam bình trăm con đang ta quạt phơ bạp ấy khla thế ao ta con ruột bạp bạc cam ấy nâng mà đồng sân chẳng ai ban ngày nâng con trai liêng đo lăn cha âm chém phơ bạp thằng ao nâng chun chân thì quạt anh đang chia niềm tự rụp thế đo tài liệu cả na anh vượt bất cứ cõi bị ngột tức đọc ai ruồi sai tứ chun sầm liệu bầm bẹt tham ấy ở quạt chỗ mau sầm à tiền sau năng đập lục chấm ran treo bắt đập tê sna năng hai cứ thôi chỉ vật con ở miền này tức năng hai cứ chỉ ca chụp liên chỉ vật đọc xả sự kiệt vót trái át thì ca vót na cái đây mình tháp bậc ru của phong chân lang thưa sự kiệt đam bay bắt đầu chỉ vật pi bo để sát thò mà đa tư sự kiệt kỳ rồi tức sần đàm bay lang chia nụ con mê con kể sợi tật sẵn đàm bay lang cướp cướp để cho sâm bát cô kể do tật sao đây chẳng tật nâng ơi chi tầm nang chụp liêng chỉ bật liêng cầm nào thay được bao dương đôi ca dương và sâu mau liêm co kể liêng tật đôi khi này chẳng đây ấy chẳng ngày nâng kể chụp liêng chỉ bật cốt triệt đôi kể lướt cốt đã than xuôi chẳng đây khi nhom cả na bậc kiên giữa bò mà phần này bậc con mà cha trong từ tật sẽ ấy chạm đòn vẹt bậc con mà cha kể lụa tật sẽ cho sông ni môn tăng sập thua sập ba na ya nốt thai bỏ sai một nhom bạc cả ra na saman ta chụp liên tới đòi cường sờ văng xây xây mà đăng tha đặt bọc sập bọc sau ta ở cọt đang chụp liên ba này tha tổng công tổng tăng tổng lang du sa ở cọt bị pru ta cọt chỉ nẹt miền cún rồi bỏ dương hãy nhom bạc cả ra na sập ba na ở từ mũi tắc xe tắc tập ngay thế ya nốt thai hãy ya nốt thai đang
ตถาខ្ញុំកណានមុខដូចឆ្នាំងឯណាមកពីភ្នំកងរៃមុខដូចភ្នំអញញោមដល់តែពេលអញ្ចឹងអាត្មានឹកឃើញល្បីថាអនុថៃនឹងឆាន់ចង្ហាន់ច្រើនណាស់ល្បីដល់អាត្មាសត្វតែឆាន់សត្វតែទាំងឆ្នាំទាំងឆ្នាំឯណោះប៉ុន្តែមិនដឹងដូចគេថាឬក៏មិនដូចទេណាញោមឥឡូវនេះខ្ញុំប្រកាសរណាស្ដាប់បានណាហឿងជប់លៀងនោះហើយចុះដូចជារំដោះគ្រោះឯណោះអនុថៃ រំដោះគ្រោះដែលយើងបច្ចុប្បន្នហ្នឹងគេហៅថាអីបាញ់ឡាសែហើយណាឯញោមឯអាហ្នឹងគេថារំដោះគ្រោះចេញពីខ្លួនណាហើយចុះដូចជារំដោះគ្រោះក្នុងពេលនេះបាញ់ឡាសែដែរឯគាត់យ៉ាងម៉េចអនុថាមើលសូមអធិប្បាយស្រាយសេចក្តីឲ្យល្មមស្ដាប់ផងបានមើលសូមរតនាជាដើមអញ្ចឹងហើយបានជានៅក្នុងកម្មវិធីបន់មួយមួយហ្នឹងគេតែតែនិមន្តលោកមកឲ្យសូត្រមន្ត ប៉ុន្តែយើងបច្ចុប្បន្នដល់បីឲ្យអាយុនឹងវែងប៉ុន្តែយើងបច្ចុប្បន្នខ្លះគេហៅថារំដោះគ្រោះឬក៏ប្រតិសេមាព្រំអីចឹងណាញោមមានបោកក្អមបោកឆ្នាំងអីយកជាដើមហ្នឹងសិតតែប្រដោះគ្រោះហ្នឹងប៉ុន្តែដល់ពេលយើងធ្វើទៅត្រូវទៅតាមពុទ្ធសាសនាខ្លាំងមែនទែនគឺចម្រើនបច្ចុប្បន្នចឹងឯងណាជូនឪពុកជូនម្ដាយនឹងឯងត្រង់ចំណុចទាំងអស់នេះខ្ញុំប្រកាសរណាស្ដាប់បានហើយអនុថា ដល់តែពេលអនុថៃឆ្លោយព្រោះចឹងមានទឹកដមតែអារម្មណ៍ខ្ញុំលើកសំណួរសួរបន្ថែមមួយទៀតណានៅចំណុចមួយទៀតអនុគ្រោះណាអនុគ្រោះហើយចុះអនុគ្រោះ នោះតើយើងត្រូវអនុគ្រោះទៅរបៀបណាដែរអនុថៃសូមវិសាជនីអត់កឹកយេតាចុកចកេះទេយ៉ាងមើលទៅសារិកាវាចូលដេកចិត្តភញវិញ សេចចូលទៅនំខ្មុំចូលប្រកងយាយតាតំណងជិះចប់ជើងពីខោកសងយើងក៏ប្រហែលជារួយចកេះរួយចកងអ្នកដែលលខោនត្រៀមរំវងម្លេះគេកំពុងតែស្រឿយចកេះហើយបើយើងប្រឆេះមិនព្រមប្រឈប់តែយាយតាឡើងអស់មិនស្រួលអត់អ្នកយ៉ាងកញ្ញាខ្ញុំកណាមហ៊ានថ្មិចភ្នែកដែរហ្នឹងចេះតែលបមើលខ្លាចយាយតាឡើងអស់ទៅបើកឡើងបាត់អស់លៀនចេះតែពីទេម្នាក់ឯងទៅទៀតតែចេះហិច គង់នៅឥឡូវគេណែសោះដឹងយាយណាញឹមផ្កាតគួនផ្កាអីណាផ្កាមើលម្លេះអាតគួនវាចាញ់ផ្កាមកហ្នឹងអាខាងមុខវានឹងរីកធំអាខាងគល់វានឹងតូចអានឹងដូចមេក្រូអីចេះហើយដល់ឲ្យញឹមផ្កាតគួនណាមិនទៅមានតែធ្វើមាត់ឲ្យដូចមេក្រូអីចឹងហ៎មិនដូចជាឆ្ងល់អាពាក្យថាញឹមផ្កាតគួនហ្នឹងអាត្មាព្រោះផ្កាតគួនវារីកមុខឡើងកំផាងផាងហ៎ប្រគុណម្ចាស់អនុគ្រោះដល់ជីវិត អានឹងគេហៅថាអនុប្រទានកិច្ចអនុប្រទានកម្មជួយគេគេជួយយើងវិញឆ្នាំប៉ណ្ណេះតែជួយគេគេជួយយើងវិញជួយរបៀបម៉េចឧបមាថាសត្វចាបពីជាប់ទ្រុងយើងដោះវាប្រឡែងរស់ជីវិតថ្ងៃណាមួយយើងមានការជាប់ផងគេប្រឡែងយើងវិញដើរទៅតាមផ្លូវមានគេលងទឹកគេគ្រោះថ្នាក់យើងជួយជីវិតគេរស់ថ្ងៃក្រោយយើងមានគ្រោះថ្នាក់គេជួយយើងវិញ ឃើញគេអត់បាយយើងជួយគេគេរស់ឡើងវិញថ្ងៃក្រោយយើងមានគ្រោះគេជួយយើងវិញឃើញគេឈឺជួយថ្នាំគេព្យាបាលគេជាថ្ងៃក្រោយមានគេជួយយើងវិញជារស់ទៅវិញចេះការធ្វើបុណ្យអបស្ទប់ជាមួយក្នុងទីនេះគ្រឿងបច្ច័យ៤មកសន្ធឹកគ្រឿងកញ្ចប់កញ្ចប់មកសន្ធឹកយ៉ាងច្រើនណាស់ងាយមានបុណ្យណាមនុស្សច្រើនប្រហែលបុណ្យហ្នឹងគ្រាន់តែឡានរាប់មួយឆ្នាំច្រើនយ៉ាងហ្នឹងមានតាំងនិមន្តព្រះសង្ឃណោះជាង80ព្រះអង្គបានបាទទ
ាក់ទឹកក្តៅដើម្បីទទួលក្នុងការពិធីបុណ្យនេះអានឹងរបស់អីរបស់ឲ្យគេរស់បាយទឹកនំចំណីនឹងយើងរស់រាល់ថ្ងៃនឹងសាពេសាតាអាហារតិថេការរស់រាល់ថ្ងៃដោយសារបាយអញ្ចឹងបានជាម្ចាស់ទានប្រធានបុណ្យត្រូវតែដាំបាយស្លោឲ្យគេហូបដើម្បីឲ្យគេនឹងបានរស់ដើម្បីបុណ្យនឹងជះមកខ្លួនឯងសុខាសទាតាមមេធាវីសុខាំងសោអធិកេចតេបើឲ្យរស់នឹងទៅគេបានរស់មកខ្លួនអ្នកមានបញ្ញាឲ្យសេចក្តីសុខដល់គេបានសេចក្តីសុខមកខ្លួនអញ្ចឹងឲ្យចង្ហាន់បិណ្ឌបាតដល់គេឲ្យសពុតស្បងស្បែកត្រៃយពោកលៀនភេទជ្ជៈរបស់របរទាំងអស់នឹងទៅដល់ភិក្ខុសង្ឃជូនយាយតាបរិភោគប្រើប្រាស់ឲ្យជីវិតគាត់នឹងរស់អានឹងឲ្យធ្វើឲ្យយើងនឹងរស់ឡើងវិញនឹងឲ្យជួយគេក៏ជួយយើងអនុគ្រោះត្រង់តែនឹងពពោធិសត្វជាអំពាក់តបោះទៅនៅក្នុងព្រៃមេឃរិញរាំងអាលុំដើមឈើងាប់សត្វព្រៃងប់អង្គមគៀលព្រះអង្គអាណិតណាស់ដើរមើលទៅឃើញក្នុងទឹកជ្រោះមួយមានទឹកជ្រៅព្រះអង្គកាប់ដើមឈើប្រលំ2-3ដើមលុងធ្វើស្នូកតខ្សែវល់ដងទឹកនឹងយកមកដាក់ឲ្យសัตว์នឹងវាមកផឹកអាសัตว์ខ្លាតំរីស្វាព្រៃភ្នំនឹងវាមកផឹកទឹកនឹងបានរស់រៀនមានជីវិតទៅវាអរគុណតបោះដោយសារតបោះជួយជីវិតវាវាថែអាសាតបោះនឹងបេះផ្លែឈើជីកមើមឈើយកមកដាក់កន្លែងនឹងពួកខ្លាឃ្មុំទៅយកទឹកឃ្មុំមកប្រគេនតបោះពួកតំរីដាក់កាច់ផ្លែឈើព្រៃក្នុងកម្ពីថាក្នុងមួយថ្ងៃប្រហែល500អាទិត្យវាដឹកមិនដាក់
chẳng chỉ vật ta bỏ nâng ruột đòi xua là hô to tới đời sai trẻ chùi kê bàn chỉ vật nâng ruột trẻ ta bàn về chẳng nhôm cho nằm trẻ nâng nà bà kai khang thơ bọn cắt tình yêu chun mai chun âm đàl còn khơi ta miên lôi thua là hô nhớ nhớ thua rồi chẳng nằm của miên này hết nhẹ cầm đi cầm nanh như môi mai như môi ơi khơi miên miên lươi kê bà màn đài anh nâng viên chẳng ấy chẳng ai tận năng ai bón về chui thả xa bón bán thả ăn được ruột nâng ăn được ruột tận năng bậc quân mà cha đạp bàn hơi nữ bàn bình tụ ấy màn đá sông ni môn xa thu ăn nốt thề rẽ đại miên kim khá chẳng ca khlây chẳng cung đôi xếch phânêch mòn bấy tầm nào đầm rấy xâm đầy là o chlòi thò nâng khmiên tẹ khmiên tòa xo bà chlòi là o chẳng bàn bình tụ ăn nốt thề bình tụ pi liên cả la anh đang ngay chăm lo từ vinh chun đặt lan từ vinh nhà nội thái ao anh nội thái ơi sang bon ba rồi mây ấy của che mà lấy nhũm anh ấy chầm hai chia anh nội thái nó bình lưng anh non châu lại của dòng mây thế nó nhũm nàng ngay ấy có sang ba rồi mây ấy kháng anh tham đăng đá ban chỉ prạch nhá chloi mình che plei chứ sao bà sân chỉ dương chăm từ mót mình vô thó ai plei bàn ban anh ấy anh nội thái nó mình plei từ món đạo râu để phật lành dần nhiệt nhôm bột bò ra sát được lại đo từ bề khơi màu riêng trai nó hay à thà nó có mình đang chỉ giang này giang na đó bạn là khơi nhà nốt thai chơi là o chẳng là thà chết từ chọn xu từ tiên hay nhiệt nhôm chụp chụp kê chụp chụp cung khang ấy nhôm mẹ vợ to tiên ớt rồi vợ to á và thà chụp đai nó na nhôm ai đo khang cầu nó cái việc cầm bông từ thưa chụp đai bạn đã đo từ p chụp trường khăng chẳng hết chết ta sai trong ta xua trái bàn chụp anh nội thái ở lời nick nhom và cả là na sông tòn tay từ tiệt cho nực nông cam bị thi bọn nâng ấy đôi anh nội thái ban sầm đầy những con tờ rọ bò miên và chạy buôn và long ấy nóng lang giang sần thấp sần thoa về nó tiếng lan tiếng nhiệt nhô mà nóng mưa là đất cả tôi phê trà na đo từ p chẳng nông cam bị thi nóng miên tiếng rọ bá ta phước sai nó phong đó là bình chẳng chọn ở nốt thai nóng phải chạy vào thai một tiết đôi chìa bọn đà bực xa đà bọn rộp bát ấy nóng ta dương thư nóng vô từ tam tùm niêm tùm lọt dàng na ấy tập bàn bọn bàn ai đi xong dàng mạch dàng mạch đá nốt thai xôm nị môn bọ xa ai là môn xa đập bàn ở bờ ruột khăn chiêng nâng tích tiết tùm mưu xôm ra tình nìa ồ bà con na bà con mà cha bà mây ở rốc ở rẽ nà ta mà cha tất đây ơi thay à xa bà con ông nâng ấy buồn nâu là hốt cầm ao xa cây xó thật tăng xa nâng phân ông con rây dư dư bà chìa con bênh khuôn nà mắng xua xua đo lại bà cài chung ngò nhắn nực hơi như rương mùi rương nẹ chung ngò à nâng rương kinh dây lên đi nhóm ná bà nà đam bay cầm đo dây ta lược mau mà phê tay cho miên khám mênh mà nè nó vương quý krom đam cà sang ấy viên coi bị cha là nan về tha cho à ừ lật nâng đam tôi chứ hồi play của thôn mà lại hết a cả sang đấy đam và pan nan ấy play tôi thấy mấy con chăng bơ ừ lật đam và pan nan play pan nan ấy cả sang đam pan nóc play thôn nhưng nâng tới bây giờ mấy cho từng coi ngò mà nhẹ kề chăng á ngò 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 gì ta play cả sang một phò trong cái đà khóa khuya chu lực đây mong ai cho lại lăng nó khơi nữa à cả sang bà phần nắng thì lẽ thấy các bà ăn chư bà nắng từ mỏ bà phần là lật tiếp đang giang na tới ấy họ bờ chẳng bị tâu tới gì anh thì viết lên chứ ngon lắm nè chè chẳng bà con mà cha bà cài chứ ngon lắm chẳng nó khớn tròn xua bà con mà cha hẳn tịt đài bà cài xua kia chả nó tròn xua bà con mà cha hẳn tách thì bây nhỉ mơ say bà con mà cha kê vay các bà hỏi trách o tiết xông ni môn chứ lòi kì bay khắp bà hỏi trời o tiệt ấy kì nhũng kì bay khắp bà hỏi trời o bài hôm khơi thế nhũng kì bay khắp bà hỏi trời o miên chầm lối miên tái rột mình khơi nụ thai o bà con na đẹp bàn lao giang bị ruột khắp bò khắp bài tha ọt khơi nhìn tay giọt bà kên tờ rô bà kên tờ tờ tù rung vô anh nơi cọng hôn rô mình khơi nhờ à lấy xua môi tiền tôi ốc mình chung thông mơ mình khơi như thế tôi ốc mình chung thông mơ mình khơi nhờ ở chỗ tôi mà ta ốc mình chung nó nhũng hãy thông mấy hai đây mơ mình khơi nhờ màu chứ hả nhu mẹ tôi ốc mình chung ồ có ồ nực khơi nha
tôi âu mình chung nâng phnum phnum tôi hãy thông mưu mình khơi nâng khmau chè ta tha thông mưu mình khơi nâng khmau bờ mưu mình khơi cái thơ cái đạm mà chú đã xây cái mưu khơi nâng khmau cái xanh đạm mà chú thế nâng tê lao mà đo đi tôi âu mình chung tôi bà ná đồ hô đồ âu mình chung à nâng gai tập nôm tôi chả nâng nôm tôi nôm tôi âu mình chung mẹ nâng việc thông bà ná chung mua việc nôm tôi đồ tông mình khứ tôi kéo bị máu đây kia kéo bị máu đó nó khứ nha nôm nôm đây bà ná nâng nôm ấy nôm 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 hai bậc tiên là tôi thay ta là người khó hơi bậc kênh cồm hôn hai bậc tiên trời đai trời mà cần nát bàn phân tụ bì gà lạ ồ bà con nà bình dì bì sko vẫn dì mà tầm hứng loa nạp phai cho mọt sko ấy nọ sọ nhôm nhiệt bột thở bò đà sát tôi áo mình chung thông mưa mình khơi trời ơi cứ phânông tôi áo mình chung men bởi dân tơ khang cặp bột nó tơ khang thở tung thở tìa nó miên phânông tôi mùi áo mình chung mè à bà tơ khang cặp bông sư sọc ở đông tơ khang lạch mạt bóng miên phânông tôi mùi đà cả áo mình chung này à bà dân tơ bà tìa miên chi nó ta đó là một con bà đấy khơi phânông tôi mùi tiết à nâng hết ta áo bọt chung điện hãy đo tập phânông thông mưa mình khơi phânông prea sa mai khi thà phânông prea sa mai mưa mình khơi nhì xì cái đây ní miên này thà mạch kê priệp thiếp con là phúc mặt đáy tư nâng phânông prea sa mai đàn miên con đó thông thê nha bà nà con mưa mình xây khơi chờ anh ta khơi ta cầm hò khót đang xây tìm mai á khi thua mấy con trời đây nó bùm cả bư á màu o là o ná sao ta kì chun du kì mau chun bàn mà mơ nâng o con ghen chốp ấy ai nè nâng nâng hoa ngay lũ đồ tôm hay chăng bà cầm hò mơ khơi thà con nâng thà mai nâng xả lanh con mình xa mai cái niềm mình ấy chăng á ná bà nà bà phê kết một bì con liêng ngút đó chứ bạch ao dương thì không anh mà ngay nâng bà màn đó ngó ai dương toàn chê ngút tất quát ngút tất đọc ai là dương đang bà màn đó cốt cô khá ai dân đang bà màn đóng bò đi phục bài tức nôm dùm nay khao ai cốt đang bà màn cập lê ai chẳng chụp bẹ cốt tràn nà chẳng bán dân ngu tất chun cốt đang xong khá mà lìa tù hãy khi nhóm bà kà đà nà khơi bà con mà chắc lao giang khá bò khá bài thở bàn mà cà nát chẳng chong xua môi tiệt xe ấy chương bi chè chì riêng bà con mà chắc xong ni môn chào xe ấy xùm nuôi tiệt á nhúm ngày nay anh nốt thai nó bỏ màu trơn mấy nhôm bởi dây pi cả la và đào với nhà anh cả hai thằng nịa vọt cả tui á nhôm đó nàng ấy rồng toàn toàn nó bạch một bạch mọt à lấy màu tiền đấy sẽ ấy trường pi ấy sẽ riêng sẽ ấy thế nhôm thò mặt đa sẽ vì trường buồn sẽ trường pi hôm khơi gì đấy sẽ ấy đấy anh nốt thai ấy rồng khơi nè slot nâng tắc ti pi bách chạm à biết cua chuông ấy sờ lọp ai nhé tật tì pí nhôm nhiệt bút thở bò đã sạt càng lại miên rương à rương nẹ vay khắp ba lời trách o nâng dây pí bờ khu của bông chân năng nâu bị tốt âu nôm từ xe nâng đã chó chi lơ co hơi tư có chiếc ngày sát đạp hè cô nâng bị tia khắp ba lên nhà mạch nâng có âu ọt khăn này ơi chỉ riêng ngày sẽ đạp tiệt à câu nâng về tia các bà thưa sơ nâng ơi nè thưa mọt chỉ riêng ngày sẽ đạp tiệt à câu nâng mua là cái chuyện cơ thưa xe nè ơi nè sợ bài tiết chỉ riêng ngày sẽ đạp tiệt mua là cái chuyện ơi thưa xe chỉ lơ co ơi ấy chẳng xe chuyện pi nâng ấy cứ xe ơi nâng ấy cả bị tôi nâng phải chỉ câu nó hãy chặt cái trong co con em mấy cái con ăn bạc can đây ấy để sập bẹp vàng chẳng hết trong vay tia các bà con bòi sợ con ăn khăn này nâng ơi xe ơi sẽ ơi nghe thế ná phần tay bữa ơi làm chi câu là lâu nâng vinh sru lê con màu chi thế chứ non mai nơi bị khám ếnh con nơi bị khám ếnh này nhôm ná cơ bông ta hộp bài chứng anh con bàn trạch máu lưu con đạm mà đông sân ở đây này chứ lụn lụa sát đau lụa ấy này chứng anh này to phía gà gặp lâu ớt bư mê phần tay bữa xa lâu nâng mai ơi vay vông chứ môi con bữa mai bàn trạch máu mà xuống con làng chào chà nó hả khó khăn nê chăng ta bà con mà chà ไอ้จังบานเลิกลางปีเรื่องอปกเรื่องมาได้หนึ่งก้นคอกเนี่ยแต่นั่งไม่เออหนึ่งไอ้กอดทลบเมียนอุปการะคนนะเจี๊ยบไปเสียอปกยืนนั่งกาลปีนั่งโต้เปรี้ยชื่อยุบปลุกลวงก้นมันเงียบก้นยุ่มไม่ก็ละยุ่มตามก้นตั้งยุ่มนั่งมองเปรี้ยก้นชื่อไอ้บานเด็กได้
bên mai nơi lơ chỉ cái ăn chả ao phơi người nó ở nơi cồn hiện đây đã khai phơi người che chỉ đốt khai bị hôi sai chỉ khai bị lột nơi thay toàn hết khoảng co phong ở từ rosi nhà con tục cái từ rong co che che đầm sờ àm che đầm bay che sờ đấy cứ che đấy bên đó che đầm sờ và bo và bịa tất cả che tất cả đây lược mau bằng rêu và bồn đầm tất ai phát đầm tất ai ngút kia từ ngút tất hết và môi chan chỉ năng từ liên khôn anh sờ khôn anh tiền ai bật thà ăn mờ piêng co ong co ấy phía nhà bà bồn tung kế từ si chun kia mà bật bàn màu bánh trộn xa từ lo ba trên màu bánh bàn từ lại bàn sạch bàn tray em rốt bàn nôm croi mũi đau tất cả lắc máu đau sang rốt bàn ong mà bài tiệt đã bóc hết màu mờ câu dân bàn là khơi câu nói do nôm mà luôn anh hộp nôm mà bàn nôm mũi anh hộp bên này ở chạm bên cầm lá ui anh hộp bên nôm mũi nó anh được sai chứ anh hộp bên anh nơi hết hộp nên nôm mũi phải chạm kia chẳng có miên này nát na nâng bờ sân vô bờ kia mà thái không miên to và mà mát đây đó là chẳng từ khơi nhà phục nâng châu liêng châu đam sờ nâng khơi đã bị đam con nâng đào từ lên bảo đào từ ọt và giáo xếp từ đó là miên con trẻ cất đầy con tẹt là cất ánh tít tít miên con máu từ miên con máu bị từ liệp bẹ bị từ rồi chấm đây à ha ơi liên ơi sâu chẳng thơ mắt rồi lùi rồi cả na phây khai mai viên ông miên chấm ngư na phây khai con miên chấm ngư ơi khoa khoai nè lập bò na đây mình che của che thái bên nâng che sờ che sờ khai lập bò đây kẹp bơm ra áo mình hiện can to nó cứ say cả tộp mai cả tộp con pe nâng miền nam miền tây nâng ấy giờ bao giờ cụ từ nhì nhụ liền to đây pe nâng hai dương mình đăng tới ca to su lùm bàn na chư vô bật lốp na nhôm con chư vô bật lốp ngất bật pin bật phơi mà lâm bật bạch bật bạch cái đây lụa ngạt son ai can phần nông môi ta đạp đạp pet đạp mong vô cái từng giúp nâng lười phụ lười là bắp cài phù hồi u từng vô cái ao ta bảo mơ con nói chi mau chăm khi nhôm thưa sài chun của bạn này lụa đây ao của bạn lụa này lụa nông ao của bạn này từng vô cái chăng hãy bơm vô cái bạn nhôm tắc này bật nâng tia cái nông khoa lời khoa cả ai con riêng sóc chết từ si chua chua bầm ra cái ao nó cái đây cái chia cái thà đôi cái đôi chim ai giang nào đây ao tập ban lời mà chừng trăm từ nục bầm rong con này con riêng thưa mà chỉ non anh ca mà chôm chỉ non là em song ông a tê văng vịt bị phong mâm ban riêng đốt chào sờ lá cho ngài con riêng miền chừng này không có pua to su na từ rô si sóc môi sóc pi bật thôi gì bất cua thân ạ từ rốt riêng từ riêng khăn ông pri của miền cả đa sớm mất chua là xa chua là say của miền tây bờ tây kia của miền đam bay ao con đôi riêng miền chỉ vất à phục mà đai to su na hãy chẳng nói ban khi nhom cả na su bà con mà cha nắng bờ quạt phơi xe vinh nắng ao con chi tiết bàn là con cầm rò phơi xe ao chi na bàn là bờ ao phơi xe con chi nôm đã ao tiết còn khăn này nè miền chăng na nhom na ha hãy vay các bà ao nhăng là cái chi ao chi riêng phơi sco hãy vay thôi vay các bà phơi sco ao chi riêng tiệt hãy chẳng ban chi ngày nè kê thư bôn nâng miên nì môn bà sóng sốt bư sá đà phong nì môn bà sóng bần bạt phong dương dô cùm rút chi nì mật rụp ấy ngà lpi bà bốt nọ từ xong côn bà miết đà bà ông từ xong côn là biếp na bà ông dô bì nây tập tiêm mơ tâm trâu dô bà sốt tập tâm mơ tâm trâu mình men dô miếp bách từ xong côn mai ư tê cư bà ông lang tư xâm đành thoa ôi bà miết đà sá đập vì bùa rương miệng bệnh cây con bàn trai từ mà dạ năng sạp tới vô từ mình rùi bò chân bởi ôi miên bà nhà phư thơ lạc bàn bàn sử bắt rò chít bàn bò ông lang tư xâm đánh áp bì thoa mà bởi miệng đà sạp đạp chân áp bì thoa nâng hói đàl kì hai ta thoa phư sạ đà miệng miên bẩm bơ mê nó vì miên sất tập bạc cả đà nà phị thoa miên thiết tâu cả tha miên vị phèng miên bọc lạp bà nhà cả tha vót thô dạ mà cắp nâng mà hà bà than hói chân bò ông tư xâm đánh áp ai cho dương nia trong song côn mà đai đai dương ở che sầm đai luôn dương ba ni môn lốp mà sâu từ sa ao giờ bốc ao mà đai sa đáp vừa tạm rẻ nhưng cái đấy nâng ni môn và song mà sầm đai cho tê sa ni môn lốp mà sâu thọ từ sa đai sa đáp tới nâng bàn bồn tràn tràn nó nhôm nè khôn ông cầm pi nó nhôm khó ăn để chiên chương bị tia mau nâng cái thà anh từ sa đáp lốp sâu từ sa nâng áp bị thòm nâng mà chìm hiên bồn mà non bà đây pi chấm hiên bon pi à non mẹ chi con vơ mà chôm bon mà non chi mô tô lan vơ mà chôm bon mà non chẳng bàn phò ông từ sầm đành thọ và miệt đa nơi đọc sách nó đi bàn phò ông từ thầm tao và tăng bàn này ai và miệt đa nó họ cho mau đam bay ai từ mõm từ mà đó bàn bon kha ai biết xong nâng cả lan từ ly phong nâng ca của rupa thọ chẳng là nhiều mới cái đấy chẳng bàn nhiệt nhôm nữa men chạm bàn nhìn môn lục từ sầm đành đo cả lan quạt sầm ra này mà sầm đành không rung nâng ai quạt thôi tầm nào bị nông mà đạp đòn nâng mà chấm hiên mà non này nâng thua ta tam rương chăng anh họ dây bị sạc một cái sạc đạp bị thòm sạc đạp của bông và rùa hết cái chết sạc thò xếp ta không nên bay mất chưa đó ta chơi chưa đó bị lừa không nông kẹp nâng ăn kẹp nâng thơ môn ở cửa vạp chân vì chú vía viên hiện sài ta sài tới lên rùa lại đạch thò tròm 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 miền tròm miền nà bát sạc đau từ từ ca không nông tham xua tốt là ngay nâng á
mưa sạt cái kẹp sẽ đập bị thóm ban bồn họ bạc quân mà cha nó khơi trong tầm đánh to tiết trong xua bạc quân mà cha sạt ấy kế bạc quân mà cha đà còn cối đê còn cối cối còn cối cho còn cối xông đi môn chào ấy kế nhổ sạt ấy kế cùi là hồn ngày nay hà nội thái bỏ mà chờ nè à lấy thái mùi mà tiết à sạt ấy của play mấy cùi là hồn đà còn cối đê còn cối cùi còn cối cho còn cùi tiệt ấy kế nhổ sạt ấy chứ sạt ấy nhổ mẹ cha đang ngót âu gì bị dòng à tham ăn thì mớ toa thì đấy bạn một bà nội thai đây đây vợ ơi hộ sầu lọc thì đó nội thai hôm khơi nha hiền ta chặt hiền ta chặt long tam bị dòng phân tụ sâu sạt kẹp đạp thò là ngay kẹp về cuối con cùi về đấy con cùi về đá con cùi đây à con nó bị chơi cho bên cùi đâu sạt kẹp bàn tay về che đập áp bị thóm bàn than xuống vấn đề nhổm hơi dây pi phải chiều sát phải chiều nhổ mai lô cặp bông mà sâu áp bị thóm sát phải chiều nâng anh cái mót treo lô cặp bông mà sâu bị mót bật lóc lô áp phải chiều mê kê sai than nè nè tao ngóc nên nơi nghiêm lô sâu thọ đập lô cơ bàn bon áp phải chiều nâng che thân non nên đập phải trưng nâng lư tham ấy chứ lư tập hàng cô che thân đáp ở nâng thọ miền này na phải chiều tầng trầm rồi nâng sáp tới từ ca than xuôi prong priet cho phải than xua một bên mặt cả chim mà nu bàn bùa thằng ngọc này sẵn tạc con nè miền sẵn đọc sẵn đóng phải chiều mê kế cứ bè sẵn rây bọt phê bọn tôi sẵn đánh thoa bảo bà miệt đà nơi than xua nâng phóng cho một bên sẵn đánh bè sẵn rây bọt nâng sẵn đánh bà bè sẵn rây bọt sẵn đánh đo con sẵn thằng ràm rơi để chết môn chìa phải chiều nâng à lấy nó phiên bạc ở hà linh nhôm mơ khá đây chẳng sạch phải chiều của chế sẵn đạp thoa đài bà con mà chà mơ khá nhôm cả nà trong xuân tích tiết đôi bà con mà chà chá loài bà ruo lo ná sẵn tạ ọt chè sát ấy kê mọt tràn chiên kê bà con mà chà xông ni môn chá lòi dạ thụ ồ sát mọt tràn chiên kê sát bà chiêu ồ mạch tùm ông bàn bà dòng bà kịch bì bàn tụ xông tiết nè bôn lưu bà dòng màu ồ bà con nà cư bà chiêu nâng mọt tràn bắn nó bà chê sát đạp thò hỏi bà mà nụ dương mà chùm nốt tà mọt tràn ở chê sát đạp thò rè hỏi tà mình chê sát đạp thò còn đầm bùi khá luôn ái nhá nhôm nhịt nhôm khơi mà nụ cơ thlong đấy nhìn nhôm chong cơ thlong đấy ta cam phía về ấy nâng ạ nãy ả ứng a kia sân đai nhau sắp mai ơi bởi vô thoa ơi sắp ai thơm mình lưu mò bởi dương trong mình lưu bán cái cao tới cái lê nhau lưu cái thòng hỏi đó là cái thời ca sân ngắt đam mây sắp thoa anh cho tình dây bà lọp kế bán cái đạc cam phía cầm ôi mọt nâng dây cao tiết việc cờ mà cặp lầy anh nó ngồi một cam phía việc hơi nè hãy chẳng còn đam bụi luôn dương mà tha thời ca như dây sắp đây rưu cơ thời ca ấy cầm ôi chanh bởi chiếu tầng dây ở chân ngay cầm ôi rung khán à tầng năng nói bán cái thạc ca của rút bà thoa là ô ai chẳng phải chiếu còn ba đá ai chẳng dương thì chịu thung dương phải chiếu còn ao chanh phải chiếu nữa nhôm nó à lấy gì bị hướng rọt ba cà bóng từ son quân và ba từ thu từ nè đây chia bục chia bậc bảy đà bóng từ từ bóng bắn bà từ bắn bà từ thu từ nã khnha là món hey pùi sát nè pùi sát hey mấy cái đào xong tiền kia chẳng thời ơi mà kì kì đi thằng mẹ kì tha ơi nó còn mỗi trăm mình rồi còn đào xong tiền kia từ đầu đường bia chẳng á bán phong sầm đai pháp mân men tùm lẹ cất tự quân cất tự vua mà hà ri tê ní chìa put tập về ní bì bồ ràn mau bà put ong ná có thể tập căn put tập cách chân đây cứ ca phào sạc nhiệt nhôm mây chùm nuốn con miên lôi thơ bôn chân nhiệt nhôm mây chùm nuốn con miên lôi cạ thơ bôn cục cron nè hơi còn bàn tư vọt bàn tư xa đây à lại tư thơ sài chùm ca cho ba tầm năm chi chục đầy đam phụ nhiên ní xe bằng ngày nào môi xì cái đầy xa lạp mà đón bán ấy xứng khâm cho họ bốc mặt đai dương để sạp tư nó cốt dương đai thứ bốn này cốt bàn bàn này hô mai dương để bay dương tư sạp tư cốt bàn này hô ba dương mình bàn thứ bốn thông thế pin lục mặt đo tia hỏi đại trình hành và kinh lục pin nắng có bàn bốn xong xong luôn dương phóng ở tư đo mai đo ở phòng bàn đai bàn cái tháp bốn địch bốn đá bốn có bài chạy đá nắng bốn rộng mà nó rê thứ đại trình hành và xong chẳng chia ca bào sát bà lục mình đi môn máu kia bàn bốn đó là đi môn máu bàn bốn nhiệt nhô mà ơi chẳng ạ bàn chỉ thả màu ta bị bóng từ dầm đánh thoa bảo của bàn thật thu tình nạn nâng từ bóng đại ca bánh bạc bảo thật thu tình nạn bán bóng dầm đánh thoa sạp từ bàn dầm rạch thoa chẳng từ bảo bày đá từ bánh bạc bài hãy chẳng bàn ngày nắng mương cao từ bảo bày đá từ bánh bạc thật thu tình nạn có mà đạc bạc và bày đá mà đạc bạc ai lấy mà chạc bóng chân ơi à bố kê đạc bạc đáy bán đi môn và xong má ơi bánh bạc hơi à bố kê đạc bạc chẳng đại miền khăn ông thơ dạ thì hãy thập bắt tập bố ra nô phía viên nẹ mê ta bê ta và môn chả đề
pro hai no ban chim miệt da cứ mà đai bay da cứ bốc đèn sập tới romen ru chạ ti đo thao tiếp đào anu phep này bài để đặt nòng bạc nhung cái đấy này bài đặt bình bạc chăng á dương đặt bạc nâng ban phải giao đo nè mà đai rồi bao dương cái nó để quạt sập tới buồn năm hơi nâng á ao quạt từ tua có sọt phật bòn nâng tam thọ pre bật bọc cọt na hơi mà giang tiếp bảy sập bầm bờ ông nhung mày smile nhung đào thưa bòn bảy sập bầm bờ vô ngập nhôm thưa bôn ta mà ngay sai thế bần là smart đào thưa bôn mà chín năm cho vợt ông khá ni môn mau bị prevent tăng trang cái chest vai riêng cái pung jam cái pot ấy chẳng thứ hơi lục mà riêng mà sốt đào từ lục mà chôm từ năng dương thưa bôn ta mà cái line smart đào thưa bôn cột khẹt chẳng bởi dương đào thưa cột khẹt mình nghĩ bàn đôi tiền đang ấy hơi ông khá lục ngôn khang sơn ông khá ngôn khang tiền ông khá ngôn khang smart thì chẳng bàn an thì song tràn na bàn cái ni môn và song đặt bàn năng mà giang chạy đồng lệch bôn đập nhiều vòng bà dương tinh là bò mà thua thì dương chẳng bàn thì dương cho khnhiêm mau nóng bàn bò này khá đấy bàn khá bàn là bờ ao khnhiêm đặt bàn phóng khnhiêm miền lôi miền cả ta đạn tinh tôi tiết chạy bòn đòn kế bàn than xua thằng ngọc khnhiêm đây có mọi cá chỉ sẽ thấy trên đây cái đào một mà này ái nhọt cá đây toàn là miền bò để qua miền khnhiêm chẳng đây bàn cái thưa bòn cái thấy đẹp như cái thấy hai dây ta mà cho rùm chỉ môi nâng nó bà con mà cha mà mau cả la hao sông này muốn chỉ sa thụ bàn nhà nó phía bên nè cả chloi một ta thọ bức đá có song côn miệt đà đã bạt là dừng hai ta rọt bạt nâng có song côn bầy đà chẳng đà bức đá rọt bạt nâng song côn miệt đà bầy đà tầng o đó là nốt thai chloi là o chẳng tới chết tập bọ mà thầm mà nâng chong chong xua krai xùm nua krai bọn tách nhu à thầm mà nó khơi như rương cái la bạt đà cái la bạt đá cái miên pram tắc ấy nó bong bong được hàng cày nó nhung đã ốt đang ở ba hai cái la bạt đá nó pram tắc mà mau chiên ấy nơi ta mình nước lần này ta đai nhung na tham trai o na đai một mặt đông này sẽ bầu lục ta lục dây chẳng khmê chẳng cha nó sập thôi từng o kia hãy đo lần chẳng tên nó khơi cái la bạt đá cái miên pram tắc hãy cho nẹt sập thôi không pin này nó ta miên bầm man tắc đai anh nội thái mới to rồi còn mình to cùng ta đăng đấy nhôm tôm đi môn chloi huyền đai là na sập thoa rọt tắc cây la và đai cây la cá cây rọt tắc vừa sập thoa cây đai rọt tắc kì phần là xua đó chơi tại chloi còn mau to lên nè sập thoa miền bầm bầm tắc sôm đi môn chìm ài da đằng tiệt nhôm nè sập thoa miền bầm bầm tắc khăng chiên cây la và đai tiệt ài cho bầm bầm tắc nó ta tắc ở vây khla sôm chloi tê bị tập bóng bầm bầm tắc tê riêng yun tách bầm môi tắc đó là tắc tì pi bầm môi tắc tắc tì bay phèm tắc tì buồn buồn tắc à nắng tắc đọc thăng về mà tắc đọc tắc về mà mài cái bị lục tê tập bóng cặp phù nè sẽ đạp thoa bầm bầm tắc ọt khoa coi bị tập bóng cặp phù bầm bầm tắc đó là tê riêng yun tách bị sọt tách nó mà nơi bầm môi tắc nắng mà tắc á đó là tắc tì pi sọt tách tiền mà nơi phèm tắc đó để dùn tay tiết sớt một tích tiết mắc can là tiết bên nơi buồn tắc chứ cung này nâng bá chết đo khá nè đó là tắc chong gói tắc đo cái tê là à nâng tắc chong và hói tắc đo cái tê là nâng khi nhóm gần ách lòi dâng nâng khó hâm nâng trâu đi bởi trâu của trâu tức bởi khó tư hỏi bởi lươi bởi nâng tiết ọt chè tê xông chì rì dạ thụ chá lòi bởi nấy ai tự tùa dục bàn kết tới khlang bỏ kì mên nhùm đăng pi lục ta lục dây nạ sạ đạp thoa miên bẩm bờ tắc chá bạc lo nà nè ngay đập tập bốn toàn chọc chọc kẹt chọc chọc cuốn anh nơi mà chầm hồ pin nhá nhôm nè nè ngay đào tập pì on nó mau pì nai cô lên du du vào nè luộc nơi nấy sầm tay nó cả lạc mau được cả chiên cả lạc mau nó chọc ê vàng ấy ở chọc pì on nó ăn tập mau pì chừng ấy lên chiên mà mau mà nó đó là du du tới che sớt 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 chọc chọc kẹt chọc chọc cuốn thiệp cả tê lên được không nè à lời đi khi nhom cana sẽ đáp ban cho chơi chết đây đó là nốt thai chloi peru hình trắng xua và thai tiền mơ nốt thai ta mà ha của so đại nạn lúc nạn mà chặt đam tiền và thiên mà chặt đam bon phơ không pin đi nè ta ban phải giao ban an thì xong ban bon của so giang na đại tư nốt thai xôm thì môn ạ thì bài sai ở lớp môn sẽ đáp ban xong từ tam pin về ly xôm mà đặt tiền kêu là khâu nửa tiệp ban đây thì công năng bất quân mà cha xua ọt ăn nát dê dê xó hỏi thằng ai đo khang cao nâng thư tục xây cái ai đo khang cao nâng nhôm nhiệt á cả lại anh đồ tí đấy sẽ đạp thơm bật tắc nâng ở thơm mà chơi có màu cho toàn lấy phần là cả lại anh đi sẽ đạp dữ bị trong phần bay tắc từ với nhé
Phụ dây ta chết ta trong mưa chút lúc ông nát cái bông chân năng từ bóng tiêu bây giờ chết đó co mà quên tay vì lại trong phòng bay phòng buồn tắt tới nè. Hãy chẳng cái lại này mình sợ tệ. Xong bay lục ta nè để quạt chả phong ấy còn ọt sợ tệ dây ta nè nghe sợ. Nhôm á, hãy chẳng nhôm nè nè thuê bọn bật chế bàn à này xong á nhôm đại lưu lục sốt bà ra cái tham mạch. Cái thà con chàng nà miền trọp thuần thiên hồi khuôn mình ban trên châm rẽ xa miệt đà bây đà để chả chỉ rí hẹt nụ từ chia nòm áo vị ni nè về tay chẳng được bánh đó là khăn ông phở hưu lục thà miệt ta phải tạo bạc thà năng ê ta mang kẹt là một tầm ăn nà nà trên châm miệt đà đòi thò nà nà trên châm bây đà đòi cổ rút bà nè chmua thà chìa miệng cố đọt đòm mà hà xa nè bà kè bà mpót khlăng chiên xe cà thà phở khu phân ông con rây thịt khlang chiên cả sai nhân và khu phân công rai thiệt mà hà sân ai bà kè nà đạc đòi mà nụ đòi tê và đà tư nà kê thật lan kê cho chất kê nát kê xô kê lơ kê tầm căng kê tầm làng vua kê tầm làng sạc rồi là tu tiên chê tầm yên chê tầm ban cát cao viên cung mần đà sko pro lòng bạc tạo dạc về tình yêu cầm priê cầm thất pro pra nè riêng chạc chào bóng con con chàng bà đầy xây thê nê à nè xong nè miền thọ cát nhu cát ta nhu ta theo mù liếc cát ta nhu ta bà thiên ta cát ta nhu ta dạ ta dạ ta bà bà nhanh dì vơi chật tê cát ta nhu chì rư cô nê cơ sao là thọ thằng phuông cát ta nhu nâng chì bà thiên đô bà thọ thằng lai bà ra mây thọ chì đàm cát ta nhu chì hát xâm rách bông đô tê bởi miên cắt tình yêu hoa chùm ràng bôn đồ tây xâm rách xâm bạc cục giang đôi ngày nâng bởi con đồ con miên cắt tình yêu bàn anh thơ bôn cát hỏi bởi con mà quạt bàn thơ bôn bàn anh dây ta mong côi nâng hỏi bàn anh bàn thơ mà mong nâng đá ọt xoá khá nê đó là chẳng đòi xa miên thơ cắt tình yêu bàn xâm rách chì bôn ngày nâng chẳng miên con cắt tình yêu thơ mà nế ai nôm bà chia chôn mà phùm tình núp mà chả bọ nâng lang thang xu bàn miên con cắt tình yêu thơ mà nế đôi khai ra chá lông phá con cắt môn ấy bàn chá ưu ta chẳng khai ra cho lòng phá lời phá cây bình mếch bằng ọt nhàng phá lời phá lưu tới khai tờ mà đuông lăng mất phá lưu phá lời đà bàn con tràn mên tên bằng ọt miên thoa cắt tình yêu mà ọt nhàng khua sai phá lưu xoang thế bằng con tờ mũi tới miên thoa cắt tình yêu đôi đuông khai ọt nhàng khua sai phá lưu xoang bong phá ôn của trẻ thơ bôn như mũi đó là thơ bôn bong phá ôn nhôm nhiệt chết kháng con mà châu ruông bôn như mũi khai đấy miên con cắt tình yêu tờ mũi non bà chia chân non dây non ta lang than xuôi là bùi kể tha lầm o pi giang lầm o khang khăn nong lầm o khang cầu lầm o khang khăn nong lẹ bong lôi cạn lô phe tô sạ mô hạ đại thọ lập tề ri tham hiền trai viên ngày nâng hiền trai rộp liền anh nâng khang khăn nong kia mềm khơi này lầm o khang cầu chỉ cầm ru kể tha cồn anh ơi bữa anh phơi bon cho hai viên mà trộn bạc kiến viêm nghề màu thế quạt môi bật môi hay cồn kia cái che thứ bon này mẹ ơi kia cồn anh bữa ban nhăng đằng sờ bay chết bắn na thế nè bị chỉ cầm ru là o sầm rắp sầm cung chiết ba mà nu sát tơ là o đăng con miệt đa bê đa chết đa bằng cọp mình chẳng sruol tăng poli sruol tăng tài hiền sruol tăng nẹt đắc nón sruol tăng kêu a cha ăn men chư các bà lại sao nhom nát panama o tập bị con khmien thoa cắt tình yêu pol tóc tăng bị kêu pol tóc tăng bị poli son để sọc sọc bài giảng nâng mau tập bị các bà thoa chẳng ban kẻ ao vô thoa nâng tổng pin sẽ cái đây sốc đã bỏ mà nu ba sốc son để phep độ thoa chẳng ăn son để phep cà tê xong bay bật tay kia mình can sát na cái đói còn sát tơ miên thoa đấy panama bị kia mình đăng chẳng ai thoa cắt tình yêu bậc cài chẳng nè miền cát tình yêu từ đầu si ti chết ti chăng ai tê bắt đa tầng lái tam thay xa bay bạch sọc chìm ran là hô pê sạp bên này tới từ cát khôn ông than xua cho bị than xua một bên một cát chìm nước bò để bò để trộm sầm bát mình quát mình cả lát sọc bẹp giang làng chùa làng xã rùa bò sầm bò con là o là từ cha từ trong thô phong sầm rôm chầm chay chát tơ prong pri pôn rì là o tầng prong nhôm na anh dây bị sầm bò kia nó ngồi lướt luôn sầm mọi việt tông sầm tơ miêu thề à anh đang đòi xa anh để xong cái miền thọ cát tình yêu vừa bò nâng dây ta mà cho chặt mẹ phò có sốt tập bọn nâng miên bì phần này mà phần này khuôn dương mà phần này ở tư chun miên đà về đà dương bán đôi khi nè hết nè đây mà cho chạp mẹ phần bài mùi về sân đây mùi của sala mà chân đất mà lưu mà sẽ lắc tức mà ta lọc tự tiền bình bắt hơi đây nè khăn ông tin đi cái đấy và thân nào bà giáo nào có sắp sân tại bàn thằng ngọt nè đây mà chui chặt chui chanh chui tóc chui tay nè mà cái tóc tay nè ly xanh lực tục lực đạn liền chan liền chân năng liền pan liền bên chết bà lại phải chữ nè đam nè sá lo nè sá lọc thêm bà hốc thêm bà thêm bì chênh tên chá tên không chi bà gì bà chạ nè khoa khoai rốt tức bà mờ bà nhiều nè xâm ruột xa ra cho xâm ruột xa nè sốc tăng tay bì miên tô cho ta lệch xì yên chùm ni chi chùm nuôn chùm chùm nành đặc dây đặc ta từ màu sốt tà bàn bôn bàn à nè xong cắt thay bà màn bàn bàn tiền nè thọt rụp tiền nè thông bà ra mê cro vi tà ô camera tiền à cha tiền đồn chi riêp cho mà sẵn nạ thay bà xong sạc ra bài xây bà rây mà lù xa là sốc bẹp giang sốt tà bàn bôn bàn à nè xong thằng o nhôm bần biết à nịt con sô tà rô chế bây khu mô khâm miên lạc băm làm chế kê đánh đông bà cung phlom cốt bao sân chia kê nâng chê bà thu bà thoi khla trệch o nâng bôn khla chôl bôn khla sốt tà bàn bôn à nè xong riêng riêng khluôn chả nà mình à chế rộp ơ tê bà con mà chá khuyom bà kà đà nà bà oi bà con mà chá xua mà xa rây trong xua ấy xua cho hỏi nhìn môn chlòi khuôn bà ong phong xong thoai anh cung lì xa thu
สาธุสาธุโพสาตโวให้สาธุสัพพะโปรสไรต่างหลาย การสมได้ปทอเทศนาใบปอยชาวิสัยเจเนียระเวียงมหาไทยนังอนุทายมกปนะสมกัวตามไปเวียนังประจับมันปานปตอเตเตเตปิปรูอนุทายเลียเตมนดาไฮไอ้ตอนชายพอปนัดดาซานุทายเลียปนังแต่เจ้าโยมนะปนตายมนังประจับนุทอเทศนาขนมเปนิขยมปกรณ์อาตมาเพียบ ก็สมปราประมงปดมประมงกองกามหากระสอแต่งอ้อใจจูนดาลุกตาลุกใจได้บานสะวนาทอขนมตีนี้ก็สมอเมียนปรัชญาชลิวัยเรียนเอาไว้ตนมอลหะจำการเจียนานาสมกับอ้อยละเงิดสมกับอ้อยละงงกับอ้อยควักควันควังโกทล้องเตียบกระต้นกระตือลอยอะยังทอมาเตสนารีปทออะยังทอมาเตสนารีปทอเตสนานี้ วีให้อำให้ให้คือขยมประกาศนาธรรมเพียบตั้งปีอังเตสิตาบานสัมไตรยุทธมกหายนัทไทตาสมัตตาสนมัตถจับสมกูตามปีเวลีไตปนัยไอเอวังใส่ไม้ใส่เอาไปใจมาเอาใส่ยืนตัวใส่เชียงใหม่เอาใบมาเอายืนจังยืนเมียนใส่เมียนจังเมียนเชียงเมียนใบเมียนตัวใส่เมียนตัวโซ่ตัวตัวเตียงเมียนลอยเมียนกะให้มาใส่กระดังกระดังท่า ขยมขมิ้นบานเกย์ปีใหม่ที่ทุกขยมรัวครูนไอ้ตั้งอ๋อลานนี่เต็งครูนไอ้โมโต้นี่เต็งครูนไอ้ใดนี่เต็งครูนไอ้เตี้ยนี่เต็งครูนไอ้นอดอัดเปลือกเปลือกสัตบานเกย์ปีใหม่ไปเอาปันขยมนี่ขมิ้นบานไอ้ปีใหม่ได้สัตว์ตระบอกรัวครูนไอ้บานมาตั้งอ๋อทานเจ้าก็บานได้ปันไปจอดได้จึงจะอังกระใส่กระโซ่เดือดร้อนบอกนานาที่อันนั้นมันไม่ได้เอาได้ เนื้อตะกอดเมียนจำนายจะได้ปวดได้ยืมบานพี่ได้กอดจะอังยืมบานพี่จะอังกอดสัตว์ยืมบานพี่สัตว์กอดกำลังยืมก็บานพี่กำลังกอดใจมาได้บ่อยจังไอมาปูตรูกระบอกมาได้ยกปกใบตึกนมจำนายตึกต้องมาได้ทลายแต่มาได้ยกปกขัดคอมจริงจำนึกเตอร์ปลูเรียนเมียนชีวิตมาบานกับปันนั่งเอาเรียนเอาโซ่เอาสิเอาเปียกหกจกสัตว์ทำไมเออคอมจริงจำตึงเอาโอ้ยมายามตามพี่กอดจริงจำยืมมามันดังกอดมาไอคลานนะโยม เชิงการและสกรอกสอบตอบอย่างลำบากเวทนาสังเครื่องจำบังเรียงโจใบโกนปอโกนรถกัดครัวตุรพัตตะจำนวนสังเครื่องจำบังกรอบกับเพลิงโดยกรอบเลี้ยงอาเอซองอองอาเตวังวิบอาใบฮาปีฮาบุญนาพลองตัดเมฆปอโกนใบโกนรถตัดในสระเลือดรุ่มโกนใบมวยมัดสกเจ็ดพัดได้ปีมวดพรติโกเอาตะโกนบานรู้เครื่องแองสลับก็สกเจ็ดเป็นลีกรรมสกแบบอย่างดำใบโกน เนี่ยคลาสติดเนาะโรซีควาทาแมนเตนสกรอกสอบตอบยาสรวมสรวนเฮียนทวนเปลือกเราดาตามเพลย์เจกาเตสรวมสรวนลุดแบกไลเชื่อแต่นำดำดอกเตตุกเนี่ยโกนดักกระปายมอเตตุกเมียนได้บางไอบาเตอเอาตะโกนอันบานดูโรซีเมียนเกย์เมียนกับเมียนลับเมียนคงไว้ประดกกุกกระปองกระตองเปลือกเนงจิงพูดเกย์กระหอกเกย์บาดเกย์มากะมาจับมาเซนเฮียนลุดโดตรงรอบตรงราสัตว์เพียบตรงรูดดัดเพลย์แช่ตรีกัดได้ได้สัตว์บุ๋มปักชีวิตเนี่ยเดตีสอบแบกยาดังใบโยนลอยกะมาจิงจำโกนยืมอันน
chẳng hãy trong khăn côn anh như vậy cũng tịch nhiều tịch ở ở miền nam mà bắc phi ban thế thay xa nè ấy từ từ việt nam mau nè tây nè khơi côn xuống xuống mau bon kê mau ấy khơi nhà đình chui riêng nôm nè chèn bơ trai cầm lông đôn sáng xuống son nụ mũi đặt nông cọp áo tóc nhà côn thế cơ sang miền xuống xuống tây quát sạc pin từ lọt màu bính sạc pin từ đài thế cơ sang từ miền ai kỳ chào nói chưa từng nè côn chưa từng đặt mà xuống xuống mà bọn kế bài mà vốn phân án bên mà chán kìm toàn hộp phân án vịt chọc cái đấy khi mưa lộn vịt chọc nó kìm toàn hộp phân anh kìa thả mày thả tôi chờ thừa cơ thừa lòng một kẻ ta bây giờ nó cấu nó và sọc bạc giam thằng hả chuông ca được tiết tư nè khá lạc nâng anh mà bọn kế khơi bò kế chinh anh nực thép đó cô người tiết bà chê lệch bà chê khác mà chán tham thầy cơ rồi tôi ơi cấu nè nó lệch do chán mà xong kì vĩnh tôi là ngày nè việc lệch vì bây ngày các bạn khơi ư buồn ngày còn bạc ha mình chọn bàn để chàn mùi nâng lúc bạn là việc rừng lo ngày dù đó thì đạch bạc phần hào ý vào rồi thôi ai chẳng ta bàn rộp chàn chứ là khoảng nơi đất bọn mà thôi à lâu khơi hẹt thò thằng ốc bàn bây con mình đang thầm mai thương một cư bạc ấy khóa chẳng hai bàn chỉ còn trái kinh nứt nốt thươi ai tọc xin ông xong quân vĩnh bàn nẹ khóa kì bà rốt vị thi châm ràng bà chôn sao tất bọc rung chung quát tất chi nì mất rốt nây thiết tệ chê
con trai non quạt lang bò sọc bò lang rồi tất miền này thằng non quạt lang thằng xu con trai chặt tất thì chẹt ở quạt miền này thằng quạt bàn phết thì chẹt thì chung con trai đặt tất cả ôm hai thằng sọc quạt thì miền ri miền phi miền ca miền sờ bùn chia đan đi kể hai thằng liêm chấm rèm bơ bạc lăn cha lăn trẻ đại quạt vô từ từ tiền chính trăm con trai lừa quạt tập rèm bơ là rọ cả họ bạc phát thu thờ kê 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 cặp kê lắc kê khôn quay phật độc phu cặp phong cặp tao cặp lực nền chinh phu cặp bát cặp bát chỉ biết cặp rót cặp ra sát phê cặp rồi ấy dương sông khờ ma tôn liêng chùm rèm hầm phơ bạc nô ở chánh phì mai phì ai ai sát tương lai nâng anh cũng ao dò cam dò phì hối liêng tới với ọt miền chỉ đẹp bạc xong với chỉ đẹp tạc án bán con trái thì sông khờ ma tốt đòi ạc nửa vọt tàn cam bị thi thơm ấy ai còn mơ tựa trái xa ra nạc cùng nâng xăm hãy tự tuôn hãy thay lại chỉ còn sân phía ni môn phật song sa đạp phía phật rất tiết hãy chẳng sát tương lai na đại nguyên trong cùng nung cung cuốn nó chuyên cao dân cặp prey đất prey che sự bọc kê che côn kê cặp đây đặt kê hãy chẳng tới thể lưu bị cho cùng nung cung cuốn đặt từng nghe dương người cái dương nốt đô cùng rót bằng ra kê đang bây giờ lời mà chân châm côn trai cái đặt từng nghe dương cùng rót bằng ra à lấy dương sông lẹ bom kê ở kê do bồn của sao vinh cùng ở do cam pia chỉ môi mai dương tục chỉ vật ở mai dương bàn ruột bàn lục hai thà ác lại rồi tất nâng hai kia hai thà chi vị tạm hạ cam chụp liền chỉ vật mai ừ ác lại ni môn của sông chim rơi phải phải tới sắp nè kia hai thà yuk vật tận nặng cam dương vừa tam lần nom yuk vật tận nặng của ma à manu na đại miên cam pia kê đầu chắc kê lên do yuk dương anh nâng viên manu bị dương chỉ pẹt lui kê trời tơ song kê thế phần tay dương ai mình xong bán khi nông tạo này mà chạm lùi nó kì lên tìa khi thăm bạch xong khi nhóm của cô lào đạch bởi chắc bạch xong thầy tiết giang na dương chọc cam pia chỉ môi sát thầy ra tùa tía phần là sát lắc khuyên dương thuê lõ kì chạc lắc kì lên vô pia nâng dương dương lùi luôn kì tục ở dương rùa ở đó là anh nộp bà tiên là cách anh nộp bà tiên là cắm nơi trong con cháu đại kỳ thuộc bọn chùm ràng phải chôn nâng miên chẳng hắn bài tất nông chùm nây kương phải chạy buôn ai kỳ bò đi phố ai kỳ phá phá ai chỉ vượt kia rút khuôn ai nhìn nét bán chỉ vượt ruột quanh tay nhuôn nhịp phút thật bò là sạch bọn này dây tính nét chế cắt tình yêu con cháu tùm nộp bòm rong phải chạy buôn đó mai ơi chỉ nét công thức trẻ nơi lượt trẻ nơi nhóm tờ rùm lông trẻ lượt trẻ ní bộ rán hàng thầy chất tết mưa mình khơi nhờ rứt có tôi ọc mình chúng thùm mưa mình khơi à tôi ọc mình chúng xong đào từ lưu phân nông tôi hào thật tôi bà nà ọc mình chúng bà rà là thùm mưa mình khơi phân nông trẻ sở mai thùm mến bà rà mưa ở khơi mình đang đời ná bà nà con mai con ớ thùm trên phân nông trẻ sở mai tiết phải giá từ mưa lọt khơi đai mai ơi nơi chất bà cao chỉ trẻ nâng ơi sở mai trẻ niên mà nẹ vô chê từ thoại trẻ nó bà ông thân niên thoại trẻ hay trẻ hào yên ớ à kê trẻ nhiều bà ông bạc mên trẻ thế bà ông thân niên nà vô từ bênh từ thoại trẻ hay trẻ niên vô chết mà đọc trẻ đà rò mượn ở chỗ trẻ nơi nà mấy cô bê mình khôn rò cho rò lang vô cho vô lang chết tùm mùi tùn co là bạc lẹ khí mai xâm lăng mơ là con phân lưu nạc khuyên chạy kê mình hiền xong à lấy khuyên nhà môi thì lẹ món nực o phân nông chất thật bạch vị trụ hùng chân tình đó bàn ai nhỉ nơi nghiêm trời chiên tình lý hà mọt xong kê thức kì lô kì áo y hề cầu nè à bạc nâng ở mai mà con nè à nâng vị thì lẹ ai mà anh vô tới nè hồi màu mai dây o phân anh thả bát bàn nè bỏ khóc đặt khóc chứ anh nha mà xin đặt bàn môi chân bàn này cha ưu chóng phát đâm tục thả cồn khá chưa bồn khăn vô mà hộp đèn chân nắng từ vọt là mai ơi sài khuyên trong bàn nà nà plôi xua cùng tha miên xò rư tí rất là khuyên bài nhò cùng như chai khuyên xâm lo kê con chlòi vâng thắng thả mình bàn xò rư tí nhóm xò rôn tay từ vọt tí ư kì thả ạp miên này kì xò rôn tích rôn từ vọt con ư phát đâm thả bữa con đua ca ná chạy ư khá là tư con kì xa lao thả mình trâu ư xì môn lốt ba nè tình năng hói kì hào thả bồn khó cực tự bì bệnh nơi vốt lực bệnh nơi tía bào miên bệnh nơi tía cực bệnh nơi tía phong bởi trong bồn bởi chạy buôn bởi kinh bởi xong nơi vốt cực bởi chạy buôn bệnh nơi tía phong bạn kì thả bởi chạy buôn bởi xong nâng bài tức nông chùm này nâng bằng là ba sức quốc sức vong sức bay nâng chạy và ra rồi cột sở la cái tên là khó nào nhưng sẽ nạ kliên thê dì chạy nhưng kliên là thê dì chạy và cháy phần là mai ấy có ở đây và cháy buôn năng đài và giá tất vừa và cháy buôn chùm mai và áo kê ọc cực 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 riêng miên lập bay miên lập băng lâm dì kê rèk hô hê bênh tật bênh đầy đâm trầy phân phít ảnh nít con sổ trò chạy bay của mùa khâm đánh đông và cùng phòng cột miên tăng
lên cha lên bồ ran lên sớm mai tì cần trông tì cần tre tì nhẹ cần tre arom trông đây ọ cái ọ cả đông ọ cả phong ọ đọt men lạc hòn cả sạc men con men ấy phá lục tập lục đấy uu sáy na cái bồn phải chạy bồn chun mai cái đẹp tập rực láng sầm hà sạc tê mẹ ấy văn cực rực tập cái từ vợ ở linh con chạy bay cái này ọ mẹ khâu phải chạy hà đài ai là cái cha hà đai em cứ tin là cái cha hà đai mong là cái cha hà đai ở chỗ ai quan cái tên đất mà lan nghe muốn như thế nào hay xong đặt sạp tiền mẹ đặt từ vót ở linh mai ở hà đai nè từ giặt đai đường nắng na chẳng được kết ai vót kết mai ơi sân bữa mai ơi nước mình toàn cục ruộng tên bạch vót của bạn này bàn tay vừa ai bàn bôn là on chơi nhôm nhét cay ta bị kết sừng lít bóng pẹt mai cả lại cái tiêu khăn ao cọt cả lại bài tết cọt cả lại khăn am tết cọt nói tết cọt chứ bài cho mày cọt thôi con phải chạy buôn dương thôi pi cả lẹ pi môi con trai tinh ra bao ra bao tao không mà chung cọt ăn miên ra bao dương cái tết chung trầm mai tôi ở mai này thôi pi pro cọt cha ở đây là cọt ban ra bao chưa này cha mẹ nhồi nhồng mấy tới vậy tục rỡ được rồi mấy là bao năng bây giờ nhân nhóm đặt quạt này phần này đặt quạt luôn phần non à bởi chẳng con trái chui cho và kiếm tam tùm non có à chẳng con trái chui cho lực nắng ở miền mà bà can sạc bọc anh và lòng anh cương anh lười anh ở tiếp bọc mày từ ngó hồi dưới chun từ mày rồi hơi chẳng miền này thật con trái vừa chỉ mùi pre ri ai miền ta bị đá vừa chỉ mùi phần xong chẳng bạn bom sao là từ ngó khnì thì vừa dưới vừa chỉ mùi pre hiện chun từ cốt mà dán nhang cốt ở miền chạ kẹt phòng đài nên là ổn à ai bởi con trái nam nực hơi con miền ta bị đá chẳng là nhóm mày dưỡng cái thả con đây là o phẩm thoát khi trên năm miên lẹ cả nặng của mùi giảm hay là mùi giang xây khá lạc tì môi con ná ban trình châm ban sát đáp phẩm quốc miệt đa bây đá đáp phí áo vát miệt đa bây đá đôi của rục tì phi con ná đài ban trình châm mai ở tư chà chì rì tì bây con ná ban tròn trình ngưng quốc tư quốc chư tì buôn con ná ban toàn tầng hàm quốc tư quốc lập tì pram con na ban phương phương thuốc phương tiên phương sang cái bồ chia sọc phải cho sọc mẹ chia đam tì pram mùi con na đang nâng nức sở nó hả lo hả lai miệt đa vậy đa từ tuôn dọc át thệ thiết át thệ cun mà thua chết đây mà thua bon tẹ khai nàn nộp tiên nộp tư ao chia đam con na miên lạc khả nạc của mùi giang này hao chia con lo chia con cà tình nhu chia con miên mà hà sân này và cài khẳng na tại vì na có cái sơn lăng cái chỗ chất kia nát kia sô đai tiệt đầu tì và đá có chui thay à xa đai nhung tăng tí và ấn riêng trên tư na màu na lướt đầy sửa tiết riêng phí lưu cho mập rộng nìa tà lây tì và bót chung ngọt nát chơi tà xua mà hà rít sửa tiết xây kí cho rộng nấm và ấn thà nà nà đăng quân là cục đăng quân mà đáy cửa rút cọc lại cho cô riêng cho bóng thua anh cung nè nông ạ thoại công nên nó mình thò mà đá phản của thoại công dương rừng ấy tê và đá bò đi qua con trai tôi ta lại cầm nạc phản rừng ấy mình thoại công tham thoại công tác bàn kia tham hà sân này bà kè nà mẹ đề miền thò tạp nhu nâng nà nhôm nà bà bốt trông xâm đầy thà dù mẹ ta răng bệ ta răng viêm mà chào thèm mẹ nà bao giờ tết tư vi bệ năng thì kè chăn tết mẹ ta bê tê ta răng nà răng con na chân châm tùm lúc bầm rong miệt đa bây đa bà cóp đau thọ tạp tình yêu bà này con nâng tờ rô tờ tùa tiên miên này tờ rô xì tì chất tì chí ngay sắp cài sắp bài chất ất miên tục sắp rô vi bạch chọc chìm tẹo sân bạch thun thiên của con chả nà nạ tất tờ sắp dô sắc con lập bây rung rương kê sà lành kê chô chất kê ả nất kê ả xô kê lược kê tùm căn kê tùm lăng dô kê tùm lăng sắc nhô mai mà hà sân này khơi nét bà cài chìm tẹo tờ sai kê tha tờ sai nhô ăn thiên đến hô khơi đấy nâng ạ sân này chì mùi mai chì mùi ở nít tẹo đau tê và đa nâng mà nô kê sà lành chô chất ná chẳng hai con pro con phrey nam miên thoa tạp tình yêu nít bờ này dây phì cùng tư thoa phù trên kê miên bấy trầy cô ta thó hẳn tấy xa chắc tạp tình yêu thiệt hai ở bờ này dây phì tạp tình yêu của ông dân này tạp tình yêu ta theo một môn liên tạp tình yêu ta và thêm là ta tạp tình yêu ta dạ xa này dạ xa và phần nhanh chì vô chạy tế rưu cô này có sao là thoa ta có nơi trong nà nơi nâng tạp tình yêu nâng ơi chì rưu cô này có sao là thoa tất thiên ba là mây thua ai bọn bàn trang nơi ta nà nơi cà tình yêu đây bọn cà tình yêu gọt bàn trang đài nọ ôi hát nó mới xâm rách bôn xâm rách của xo sắp giác đời xa cà tình yêu đây miền đợt bôn cà tình yêu nè sọc nè khuôn kì mà thuộc bôn bàn than xuân nè phim cực rực riêng đời xa tự nhiên miền cà tình yêu đây nè hát nó mới xâm rách chỉ tuy tăng lý dịch đây bật nà có cà tình yêu bôn tầng ốc cà lạc lãng đời xa miền cà tình yêu nè hai bàn chì con chai miền thô cà tình yêu nâng bà cài bì xe nà nè nhốn bộ ràng thật khai rẻ trọng phẩu còn các môn ở bàn chai bó ta khai rẻ trọng phẩu nâng miền này thả mát chậm cài rộng mơn sàn tình mê kia vào đây
vì mình ai lưu khẩu bán này đuông chàng thi rẻ tầm mà đuông máu ai lưu xả lạc cho bác cháy miền con mà sợ bốc nâng mập lâu có đôi phi lâu cả lạc có đôi bởi con nâng sợ ta ớt đăng con mẹ đăng con ớt đôi ta ớt ngực xôn xong chăng vâng thầy bởi miền con cả tình yêu trăm cầm mùi máu đôi đuông chàng thi rẻ là một lưu lục bán kì mơ khẩu khơi chăng miền này thầy bởi miền con lo cầm mùi máu nôn khẩu mẹ nôn khẩu ớt nôn khẩu bông nôn khẩu bông ta chanh chạc sẽ đầy tục này bán cứ xong đau từ lưu con cả tình yêu này nhóm ná con nâng bà kè ná vâng tay con cô ơi sọc sẽ đài bà dừng nức khuyên con miệt đa bây đa cho ra hình chân á à lời quạt chá cô tại ban tùm nốc bầm rong đòi xa con phân tay con khắc mình bàn thường chân tê ọt bàn nức khuyên con con ơi thua ơi quạt khá tục lùm bà đòi xa thua xét cúp nè nhóm con na từ xét cúp chỉ mua nhưng mà nương khôi con nâng chân tật khôi con na xét cúp chỉ mua nhưng mà nương lọ chân lọ bàn tục quật thả xê vân na chỉ phê liên năng phân tay năng chỉ xê vân na cô chỉ cho cô dì nây năng ê tà mẹ kẹt là một tà mạng sai cục nâng anh mình sai cục nâng mình nuôi phiền mình nuôi hoạt động mũi ở mà sai cục bẩn đất bồ chi bẩn đất cua bồ chi mũi bọc cô nâng anh rồi mấy bàn miệng cô bị bồ thả cô chơi tật đau chỉ mũi nhẹ khơi nhẹ khôi nhẹ nuôi nhẹ chọn nhẹ lót cô nâng với khôi tam chân nhung như tôi phải giặt cồn phải giặt chai thong còn ai từ sai cục khóc bồ sọc ngay miệng mày ở mà sinh thật thật này đòi xa cô nhung không chung chung không bay bạch thả ra xa lời con thông con sạch cục mật thẻ không rốt cháu xa là từ sạch cường nhiên từ sạch cường nhám từ đa tạm mật thẻ đòi tập kênh tư chung có khóa lùi khóa phạt liền là bàn liền ấy tư rút mọc tét xây lùi xây mô tô mai tư thầy dù tư bị chăm tư mà ngay bị chăm tư một lệch ấy sạp tư bị liền dù bị chanh thêm tiết ọt bà ấy đua xí đạc bạc tư tiết ọ mô tô tiết khó mạng mai khó mạng ứ lên hiên chô tét lên hiên chô xa lá khô chẳng ọ chung cao tư mất phẹo ô tiên tư sạp cúp nơi cường nhiên cường nhám sọc bạc giang tư sạp tư bị chua khuôn khó ọ tư nhu mọi khô chẳng ọ sắp bay mập lép khôi ảnh à cốt khuôn sắp bay mập lép khôi xích đầy sốc đo vẹn chẳng ai sắp bay mập lép mà chỉ vật dương nên dương lên miền ảnh à cốt ở hai vì bố tha dương rút cháu là xả la dương lên bàn riêng sốt ảnh à cốt sinh thâm ấy mẹ ơi không châm sinh thâm khả nông chất thả ảnh à cốt bàn con tọp xa nông bàn con chết xo trung bởi tế chết lượt một cuộc mẹ vì bằng phót lên miền ơ miền ta mẹ ơi tật nghe ơ lùi ơ cả hẳn rồi bó ơ trọc xâm bắt ốc kê chứ mua cắt tình yêu đòi xa con thôi bà bởi đôi chứ này hỏi xâm nàng ná mẹ ơi nà đại miên con cắt tình yêu bạc ni con nâng anh nâng bàn sốc nâng bàn chùm ra ấn đẹp nông mẹng con lục tha chi mà hà mẹng con đỏ ọt đấm mê ta bê tổ bát tha năng ế ta mẹng kẹt là một tầm mang con trọc xây ná tùm lúc bầm rong mê ta bây đá bà cốt đòi thua cắt tình yêu bởi nè con nâng anh chứ mua tha mẹng con đỏ ọt đấm nè nhôm hồi bờ mẹng con đỏ ọt đấm á dừng lùi từ xa kê tha à cua xa kê miên giật theo mừng cua nó nó khai chô chân nam khai chùm băng kia bạc lam mà lên mai ơi kê kinh chung thế giới chạy lại chư mà chung mai ơi kê kê giả bài ôi giả bài với cua xài này anh bạc bóng bạc bạc con đôi con mai đôi mai chung ca lên lê tì dùa nè tì dùa nông mai đếch vết ơ đếch cục sọc bẹp giang lúc ọc đầy thì lì kê ạ có ọc tiệc ọc xâm bánh ọc lãnh thì bằng phát hành hào tha mau bị ấy tha dương chụp hẹp vì nê giang nâng cục cốt xâm đai nha hào tha thoa vì nê nâng vì miệng đọc bì phá lâu tại trên châu tới vì nê hai vì nê môi nước tha còn bọc xây ná miền trọc thuần thiên hơi khuôn mình bán trên trăm rẻ xa miệt đá bầy đá để chạy chạy đĩa hẹp nụ tờ chía nôm ở vì nê tâm mình đang con mai mình đang con ấy nâng ấy vì nê nâng ấy ơ lùi ơ cạ ơ trọc ơ xâm bạc trọc ra mê riêng bông ôn sọc bạc giang rộp tục lùm bạ chẳng hỏi ạ thịt bố đó xâm khăn thông mùi màu vì mình đang con mai ở đây chẳng nà nà thưa ơi mai ơi bàn sắp bài đi dì đó là miền con nó sắp tập con nó thưa dân sắp bài đi dì đây nà nà thưa ơi mai ơi tập nét đó là miền con nó hồi tập nét cho tạm nâng đây để chia tập sở trời xâm lập ơi cứ có bây đá đang bây giờ đi dì xâm bắt bàn đi dì xâm bắt miền con khói mất khốn xâm lập to nên dân tiết ơi nhưng mà thầy đây anh ơi miền cam miền phía chẳng ná bạn tha con chai miền thọ tập thể nhôm nên bạn bon bạn ăn để xong phục vị hay mà giang tiếp nhôm nhiệt bạn ao po con phê con chun bài tập nôm chấm này trái sạch thay cũng nhôm ao po ao con đồ xì miền bạn cà cà việt cùng sọc phê loi ở nắng pi ở ní mình nghe lo bạn thế nhôm khơi miền sờ bộ xa bạn kia mình đã lụa nơi tam xa cha xa thay mây ao say ao làm bịch bịch từng xa em on có miền kia lụa đây pi pro chỉ phía trên pi bè đông phía chênh ông phí tất chết đó rồi bỏ qua chuyên cao bắt ai qua con bà đá tất này cả đá của mình đây sẽ nói luôn nè tất này tăng mai ơi hãy nhẹ một côi mưa tất này tam tiết
mẹ anh quay mơ tất này sẽ nói tha cao ban con anh thôi chẳng ai anh đai gồm đai khuyên con anh thôi chẳng sao khuyên tập bay nên một anh học bay trong thả lịch công thôi anh cùng chung bay anh nhưng gồm đai khuyên sao mẹ mơ của tất này mai ơi này cô bị đồng phơ anh ban con lo có đời của lòng thò lo của bây thay là hai quạt chung po thả sắp thả chùm ra nóng việc sắp tam hai bị bố bị bè đốt bè mên tên chẳng này nhũng đôi niên do chê tự thua ai bè nâng ban phá ông xâm đánh pháp niên nâng á do tôi lượt vào tiết tới phòng xuống thật khơi bệnh tới thả ọt khơi tê để cho bác chết mùi tê na thả chùn mày hai chùn mày còn hô phai bạn phải quất thăm mày nâng hơi chì bệnh nâng lượt tê vừa bọn chì mùi bệnh mên tên bàn bọn phân na thua bọn chì mùi bệnh nâng tê nâng bàn bọn đổi khí ai chẳng bụt bệnh ai bò dân thả sốc kị nâng tiệm bệnh ai bò dùm bùa khốn con sọc mên chẳng bàn khăn mên cố lúc khi mình ơi mày ơ chê thế thả mày ơ chê đặt từng ni con đôi tiệm bồ đàn thả cụ tì mà đài thả ọt thay khóc bà man thế này nhớ chẳng nhôm nhất khăn con ọt thầm mất công chê khăn ông mẹng cố dây mà nẹ nó quạt chê con khăn con phết khoạt con cầm ai tờ rô xí con mình sẽ đáp nơi tờ rừng tớ dây nâng khoan sẽ đáp chê à chào cơ bày bọt tớ cơ bày nơi bày bọt vậy tớ con luôn mình sẽ đáp mình khoa tiệm mai rốt tờ đo trí sẽ đáp tay chênh cơ bày màu mẹng cơ bày khuyên con sư mô hoa con lược đầy và đau rốt tờ đo mẹ chê con bành mánh thao cơ bày bọt con là lấy cơ bày bọt mẹng lượt đầy sự tiền nứt rút và đá tham mai áo đưa mà anh chị con phân nạc nông chất nơi từng lụt ảnh nạc con thế cơ bấy cùng ai thư ấy con bàn lại phân nạc bởi quạt chị con nâng chất cho mọi con vì niềm mến ấy cơ bấy vọt ấy sạp chấp sạp cho cơ bấy vì nền vọt vì tuần co vì lệnh đánh tớ bàn được hình thả ở tiệm mai xung bấy quạt chị sẽ đầy tha có quạt nơi từ miền chất nâng ảnh nạc con đây và đôi chân này nhồm như đời mai ư ai phô tha sọc tha chùm ra nâng sọc hai cơm ai quạt chê đạp từng ni à chào trời cọp bởi tất trời cọp ấy nắng vừa vô khôn đá cọp đàm bởi tất lẹ cọp bởi tất mò rô trời khôn bạch các bạn có vạc đề và màn sân đây thân bì vô bà chẳng hãy ai quạt ai phô vinh bà ràng hai thả hai môn và xanh tạ rạp đâu để dừng ở lâu khai hai mọc hai môn xanh ở đây khai môn xanh ở đây nắng thư khai chô chân nam khai chung bánh hai môn tạ nâng hai nâng và xanh tạ rạp đâu ở đây thất đau ở đây thì chia ở đây liền ở đây trăng nâng nà miền đây thạc khai chỗ nam khai chung ban giang hỏi cầm mọi lịch ngon nghe chụp chung bong phôn con tráng chung bài tật nôm chấm lấy mẹ ơi ơi phô con ơi sóc ơi chấm rán sợ đây xua sợ đây tiện đi chênh bị bria ơi bởi chênh chẳng con nâng bàn sóc bàn sợ bài chẳng khổng cửa xa nà đầy miền thọ cạp tình yêu đường ngày nâng nâng kê bàn tự tùl phô chê phô hát kê bàn rùi chạc cầm phía đầy miền phô phía xâm đây à cạp kê đi giá cây vì cà mình lo cho môi mẹ cho môi ơn phía cổ lòng máu phô rùi chạc cầm phía con cháu nâng bàn phật rực lo tê và đá nâng thà xa cà phía rồi đợt tùa tiên miền bàn miền con sất ta con lo phô cốp đầy cổ lòng thò miền mật phẹt sất ta mật lo ní à ní xong chẳng ná xâm đầy rồi nè xâm đầy bàn phần nét lẹt phần nắng mình đang bình và tí rư cơ ớt mình đang dịch trâu rư cơ khó bởi thành dịch trâu cơ dò cho bởi khó có đỏ chánh chá lòi lăng vĩnh sạch lưu phục khôn mà chạc ni môn luôn vào ông cho xong ni môn xa thu ơ phục khôn trai là nụ thai ơi bàn ạ thị bài bỏ sài mơ ơi nhôm nhiệt tăng nhôm cà nà nâng rụng phước nông chất bà xanh chị con pro sài na đăng bà giao tế ca đăng côn nâng chất bạc loa bà hai chị đa tam con lôn đà là ơ phục bây đôi nông thay ni hình chân tại bà sân chỉ còn bà sợi nà mình bà toàn bàn đăng tí nơi tí đại bàn sắp đắp nơi bà thoa tí xa nà ni hay ai cài bài mình toàn phù phê tí ai thuê chỉ tôn là ơ bàn cả nà dựng đăng côn bàn sắp bàn chẩm rán cho khăn ông chiếc lý nâng khăn ông ta rạc lưu chiếc lấy ca nước lại nơi bà thoa tí xa nà ông tí miết đà bày bà nâng ca tóc xa nông đòi thoa bàn giang xong côn đòi thoa bùa nâng niêm rồi bọc miệt đà bày đà bọc giang nâng a này xong này cạc đằng côn rồi bọc miệt đà bày đà bàn nước lao xong có sao bàn trang phẩm an có xong chung ta lụt nẹ miền côn miệt đà bày đà chỉ đô chỉ ta bày miền chỉ vật ru riêng nông nông bà chật bà mấy sớm ở miền sắp cập thiệp lọ bò rì bô cầm làng mòm môn bà nhà chỉ lý quý bà bây côn chìa mình lúc đọc côn chạy bà phây cổ rục hoàn tia sẵn xong bân cổ xó chàng thay giúp cổ bì lìa ai mập này tiết bân cổ xó ní xong chú đọc côn chạy bà phây đà miên mấy cặp ta như ta thoa xong rồi tôi chú tiên miên bán sắp chùm ra em thôi đồng nai tôi tì nà nà bà có đau sở vật tập hiếp miên liếc miên sẵn náng miên chê chùm nét chú nè miên sẽ tự cổ tì tì bà thà với bàn sẵn rạch tôi bầm nòng nâng bà mập này tiết bà kênh đau bà khôn mà chạc rút bà ông đã không sắc và nạc thoa đã dâu chất tục đặc nông tì ni còn xóm ai bàn sắc sở bài nông phân lúc bù hồ hồ cầm sắc bàn là sao
hãy chẳng hãy nhu nghiệp Phật Bà Rà Sát nhiều kê tử dụ tăng á tăng tì chông thâu mẹ riêng trong thần đập nó tăng mê mê kêu mẹ là bay là ban lăng chỉ kêu khó tay nông cam là bị thị bằng nâng tăng á có sao mà chút tay nâng trẻ tạc trẻ tay nâng thơ chút tay nè là o chút tay sắp bà rõ à nà cốt tay chết sao bà ban tâm rạch thơ tam ưu bạc này xanh rùa chạc tốt cổ bà ông cổ kìa tâm vây ác khan loài ca thay tâm tay thơ tì xa ná liên lê tâm nay xanh mặt và chóc ơ vang.